Yie cingx daaih mbuo nyei Youh Ziouv, ziepc zuoqv baaix ceng mbuo nyei Mienh muoz-doic baengh orn muonz, baengh orn ndorm oc. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo yiem naaiv dienx taaih liuz, ih muonz benx zuqc mbuo m'sieqv dorn doic oc. Yaac mv zeiz gorngv za'gengh hatc dingc bun m'sieqv dorn muangx duqv hnangv. Mbuo lomh nzoih benx m'jangc nyei mienh, benx ong, benx aa die, benx gorx, benx nauz yaac lomh nzoih caux jienv muangx duqv nyei orqc. Weic zuqc Ziouv nyei waac se mv zeiz gorngv bun nqoi gorngv m'jangc ganh maaih, m'sieqv ganh maaih, mbuo juangc jienv hoqc se weic mbuo lomh nzoih haih juangc jienv hoqc hiuv liuz mbuo nyei hmuangv doic, mbuo yiem laamz nyei maengc yaac haih tengx duqv zuqc mbuo oc. Dongh liuz aac, jiex ndorm maiv laeh? Yiem naaiv oc. Muangx gorngv duqv horpc haic oc, weic zuqc wuov mbuo m'jangc caux m'sieqv daaih juangc jienv yiem naaiv, yiem biauv naaiv. Hnangv naaic mbuo m'jangc oix zuqc hoqc hiuv deix wuov m'sieqv dorn nyei jauv, m'sieqv dorn nyei hoqc hiuv caux wuov m'jangc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih yiem duqv njiec doic oc. Liuz ih hnoi naaiv gengh yuoqv go yiem naaiv aqv. Ih hnoi gengh longx yuoqv nyei, mbuo mv baac yuoqv nyei, mv baac a'hneiv weic zuqc yie nzox lui-houx aqv. Se gorngv mv maaih nyutc nor, lui-houx nqaai nor, lui-houx zueiz haic liuz yaac mv benx siou nor. Laengz zingh Ziouv ih hnoi maaih nyutc doqc nyei. A'hnoi ziangh hnoi duih mbiungc naaiv, ih hnoi nyutc ziangh hnoi cuotv, cuotv taux hmuangx jangv duih, jangv duih liuz douz daic nzengc oc. Hitv aengx, mbuo mienh aah, mbuo haaix zanc gorngv yuoqv daic liuz, loz-hnoi mienh aah, ninh mbuo gorngv, da'faanh haaix dauh zoux gong naaic mv zuqc nyutc pui, mv zuqc mbiungc liemh naaic maengc longx haic aqv. Weic zuqc zinh ndaangc fai ih zanc yaac maaih nyei, dongh mbuo zoux gong naaic mbuo zoux liangx zoux ndeic aqv. Hnangv naaic nor, da'faanh gorngv zoux gong-bou hniev fai faaux liangx faaux ndeic nyei mienh naaic ninh kouv nor gorngv fingx kouv maengc, weic zuqc nyutc cuotv yaac zuqc nyutc pui, mbiungc, duih mbiungc yaac zuqc mbiungc liemh nyei aqv. Mv baac mbuo kungx jangx taux gorngv nyutc doqc daic naaic, mbuo mv jangx taux gorngv za'gengh zien haic nyutc naaic ninh nyei gong oix zuqc doqc oc. Nyutc naaic ninh lamh longc nyei aqv. Liuz nor mangc gaax mbuo gorngv taux gorngv, gorngv taux deix wuov nyutc nyei jauv, nyutc naaic se maaih haaix nyungc haih tengx duqv zuqc mbuo nyei fai mbuo zungv mv hnamv taux naaiv deix jauv nyei aqv. Nzunc baav mbuo haiz mv baac mbuo zungv mv hiuv gorngv, o, naaiv se laaix mba'hnoi mv cuotv nyei jauv nyei aqv. Da'liuz duqv jiex fai? Maaih deix ziangh hoc naaic, lungh ziangh hnoi ziangh muonz duih mbiungc i buo hnoi hnangv nor linh jienv duih daaih mba'hnoi mv cuotv yietc dangh nyei hnangv nor naaic, meih haiz hnyouv kuh yiem nyei aqv. Hnyouv huaang nzengc. Yiem lengc jeiv nyei, yiem naaiv England naaiv, mv nangc duqv buatc nyutc. Hnyangx yietc hnyangx nor duqv buatc nyutc deix hnangv nor. O, yietv buatc nyutc nor janx cei go cei nyutc nor haic qiex. Jienv koiv bueix buangv nzengc. Jaiv lui jaiv hnyouv guai njangx jienv daaih nor hun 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 oc. Naaic ninh gengh oix nyutc haic yiem naaiv janx naaiv. Zuqc naaiv nyutc, ih hnoi nyutc longx. Mbuo gamh nziex nyutc oc, mbuo mv bung janx-taiv mienh gamh nziex gau nyutc nyei, weic zuqc mbuo nyei nyutc naaic gengh doqc gau nyei aqv. Liuz gorngv mv nangc maaih aqv. Se gorngv hnoi-hnoi cuotv nyutc nor, mbuo mv buatc gorngv nyutc naaic maaih lamh longc nor, mbuo haiz ninh doqc haic, mingh ndeic yaac yuoqv, zoux haaix nyungc yaac yuoqv nor. Mv baac gengh zien juangv caux yuoqv nor, yuoqv naaic mbuo corc longc wuom-laangh, mbuo yaac zoux wuom-namx daaih hopv duqv nyei. Za'gengh yuoqv mbuo yaac haiz maaih ga'naaiv maaih nziaaux buonc fai maaih wuov ga'naaiv namx zoux bun mbuo laangh nyei nyanc ga'naaiv gaam namx nyei duqv nyei orqc, kuh yiem nyei. Liuz nor naaiv nyutc naaic gengh zien ninh tengx mbuo, mv zeiz gorngv tengx mbuo sin zaangc nyei jauv hnangv, ninh liemh mbuo nyei ga'qiex nyei jauv yaac tengx aqv. Nor gorngv se gorngv mbuo mienh naaic ba'laqc mv maaih nyutc jiex ndaangc naaic, mbuo nyei ga'qiex naaic ninh mv benx aqv. Ga'qiex mv benx nor ninh nzauh aqv. Da'faanh mienh naaic haih butv baengc nzauh nyei, weic zuqc mv maaih mba'hnoi zoux bun jangx lungh ndiev hmuangx nzengc. Liuz aqv, maaih deix norm baav guoqv naaic hnangv da'liuz gorngv nor, ninh mv nangc cuotv nyutc aqv. Duih mbiungc naaic yietc norm i norm leiz-baaix naaic hnangv nor puon mv puon nyei, maiv maaih maiv hmuangx, mouc ong buangv nzengc. Mv cuotv nyutc nor nzuonx lui-houx yaac mv nqaai, mingh haaix ndau yaac ndaeqc ndorn nyei. Da'faanh lauh lauh yie buatc mba'hnoi cuotv nor, ziex dauh mienh a'hneiv gau, za'gengh biu biu faaux guaax hlang gau, gorngv ih hnoi mba'hnoi cuotv nyei, za'gengh hiuv duqv gorngv mba'hnoi naaic jaaix nyei, yaac za'gengh yaauc nyei. Cuotv liuz pui lui-houx nqaai, zoux mbuo ningv deix hnoi yie mbuo pui wuov mbiaec, yie mbuo ziemx mbiaec saav daaih pui nor, mv maaih nyutc pui gau huv nzengc, zuqc zorqv cuotv guangc. Naaiv se mv maaih nyutc tengx mbuo oc. Gorngv taux mbuo benx nziaamv nziaamv-gaam nyei mienh fai naaic, gorngv se gorngv ba'laqc namx jiex ndaangc ninh jaa zoux bun mbuo nyei nziaamv naaic ninh mv haih mingh aqv, mingh mv tong liuz ninh haih zoux benx baengc. Deix baav mienh haih muangv nyei, weic zuqc wuov nziaamv ninh mingh mv tong, mv haih yangh jauv oc. Liuz se gorngv mbuo zuqc nyutc fai nyutc pui deix fai mbuo zoux hnyouv cuotv deix hanc, zoux bun mbuo njormh yaauc, weic duqv njormh ndo, liuz bun mbuo mv nangc haih junc aqv. Liuz aeqv, camv dauh mienh nyei Janx-Taiv mienh naaic, ninh mbuo suiv mingh wuov haav Meiv Guoqv naaic, ziex dauh mienh gorngv, se gorngv ninh mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung hnangv daaih caux ziangh jienv nyei, weic zuqc yuoqv daaih naaic ninh baengc mv nangc haih faan aqv. Mingh taux wuov ninh juangv haic liuz nziaamv laaix gitv daaih ninh duqv mv haih zorc nyei nor, camv dauh mienh ziang naaic nzuonx seix nyei hnangv nor yaac maaih nyei. Liuz se gorngv mbuo zanc-zanc zuqc deix nyutc nor, zoux bun mbuo mba'nziu henv. Ninh yaac nyutc naaic tengx mbuo dangv baengc, ciex ziex nyungc baengc naaic ninh oix zuqc maaih jorm nyei ga'naaiv tengx aqv. Ninh se daaih haih daic mingh, daaih haih nqemh duqv baengc hnangv, ninh mbungh baengc. Liuz se gorngv mbuo naaic mv zuqc nyutc pui nyei mienh naaic, ninh gorngv mbungv henv. Nyutc zanc-zanc pui deix nyei mienh naaic ninh mbungv gauh henv, nyaah yaac henv. Liuz ndau wuov, liuz buatc jiex wuov mbong zaangc mienh fu'jueiv aqv. Gengh se ziangh hnoi ziangh hnoi ndau laangz tiux fai mingh wuov jiex lomc la'guaih saa, muoc yaac mv ndongc, lungh ndauv yaac mv zuqv. Hnangv nor nyutc pui pui naaic henv daaih nyei nyungc fu'jueiv naaic, buatc jiex haah. Liuz mbuo nyaah gengh nyei hnangv muangx gorngv nyaah gengh longx haic nyei daaih naaic 80 lengh hnyangx aqv, mv baac nyaah corc henv nyei. Nyaah henv yaac henv. Mienh zungv dangv nquaqv oc. Nyaah longx nyei, ninh nzuonx seix ziangh hoc nyaah corc yiem nyei zeiv. Ninh yiem jienv nyei liuz aqv, ninh haaix zanc daaih kungx buatc jaiv jienv lui hnangv, yiem aqv. Hnangv naaic, gengh henv haic. Yie gorngv mbuo loz-hnoi nyei mienh naaic nzengc mingh zoux liangx zoux ndeic nyei mienh naaic ninh gengh gauh henv. Liuz zanc mbuo mangc ih jaax fu'jueiv naaic mv nangc cuotv ndau bun nyutc pui aqv. Mv zuqc mbiungc mv zuqc nyutc nyei mienh naaic mv henv, baeqc hnangv, mv baac mv henv. Hnangv naaic se gorngv mbuo daaih saaix naaic, mbuo zorqv mbong zaangc fu'jueiv caux jienv ndau yiem mungv fu'jueiv daaih saaix naaic, yangh jauv naaic zoux mv hingh lorqc, zuqc yiem mbong fu'jueiv naaic ninh tiux faaux tiux njiec nyutc pui aqv, ninh gauh henv deix. Liuz nor, mbuo nyei lai-hnaangx yaac zeiz nyei nyungc baav ga'naaiv ndaangh, se gorngv maiv nyutc pui nor, ninh yaac mv ndaang aqv, mv ndaang yaac mv gaam yaac mv siqv, ninh mv nzueic yaac mv kuv. Hnangv naaic nor gorngv taux nyutc naaic se gorngv cuotv lauh deix nor, ziex nyungc ga'naaiv haih waaic nyei. Liuz aqv, ndau wuov ih zanc naaic se gorngv mbuo mv hiuv gorngv da'liuz buatc jiex gu'nguaaz, mbuo yungz gu'nguaaz daaih yiem hlaax ziangh hoc naaic, se gorngv ba'laqc mv duqv nyutc jiex ndaangc naaic, gu'nguaaz haih yangh aqv, sin yangh, cing yangh wuov. Oix zuqc lorz horpc oc, ninh mbuo ndie-sai heuc mbuo lungh ndorm nziouv nyei, horpc gu'nguaaz cuotv ndau ga'nyiec bun nyutc pui wuov. Pui pui i buo hnoi, i buo hnoi liuz se gorngv gu'nguaaz ndopv siqv aqv, nzueic aqv nor, mbuo mv zuqc mingh ndie-sai wuov, mv zuqc mingh lorz ndie-sai. Mv baac se gorngv pui liuz daaih buatc nguov yangh nor, mbuo zuqc mingh bun ndie-sai liuz aengx zorqv mbuo gu'nguaaz dapv jienv ninh mbuo gingx gu'nyuoz liuz longc dienx wuov, dienx zoux bun ninh jorm nyei wuov. Hnangv naaic nor, za'gengh maaih lamh longc haic nyei, tengx mbuo. Aengx maaih nyungc loz gorngv taux se gorngv sieqv dorn, mbuo sieqv dorn mienh ba'laqc mv zuqc nyutc naaic, mbuo sin yienc daaih ziangh hoc naaic mingh kouv naaic, ga'sie mun kouv aqc duqv liuz maaih deix ninh mv daaih benx daaih diqv dien diqv dien hnangv. Mv baac se gorngv zanc-zanc duqv nyutc nyei mienh naaic sin yienc daaih yaac daaih duqv ziangh horngh, liuz yaac daaih duqv camv daaih liuz sin sung nzengc nyei aqv. Naaiv benx nyungc dongh longx haic nyei mbuo sieqv dorn doic. Se gorngv mbuo zuqc deix nyutc yaac mv benx hnyouv orqc, hnangv naaic nor bun mbuo henv deix hnangv nor. Liuz aengx m'jangc dorn, naaiv se mbuo mv zeiz gorngv benx waac zanc, mv baac ninh gorngv m'jangc dorn se gorngv ba'laqc mv zuqc nyutc jiex ndaangc naaic, wuov ninh mbuo caux doic nyei jauv, nitv doic jauv ninh mbuo mv maaih qaqv. Ninh mbuo, ninh maiv haih zoux gong nor, gorngv m'jangc dorn gaax mv haih zoux gong naaic, zuqc deix nyutc nor ninh haih henv nor. Hnangv naaic nor, mbuo mv dungx simv nyutc jiex ndaangc nor maah, mv baac mv zeiz gorngv, o, loz-aax naaiv mv baac qaqv zueiz jienv wuov bun nyutc pui nqormh baengh, mv zeiz oc, daaih haih duqv baengc nyei. Nyutc se maaih lamh longc nyei. Ga'naaiv zuangx naaic, da'liuz buatc jiex ga'naaiv zuangx ndau maaih deix mbuo caux bouc yangh tiex fai ndiangx-normh fai domh bunh fai mingh nqopv jienv ninh waac. Nqopv jienv lauh deix nor mbuo mingh koi mangc ga'naaiv hnangv deix nor. Yangh, yangh, mv duqv nyutc aqv. Ziex nyungc naaic ninh hnangv nor, ga'naaiv yaang naaic mbuo oix bun ninh lunx nor, mbuo zorqv ga'naaiv gomv jienv, mv baac jiex hnoi mbuo zuqc koi nqoi fai gomv jienv baac duqv deix nyutc nyei nor ninh gauh henv aqv. Liuz ndiangx-normh haih maeng za'gengh nor, nguov yangh nyei maaih deix mbiauh la'haaix naaic ga'naaiv gomv jienv mbuo baeng waan cuotv daaih maaih za'gengh se suix suix nyei, mv maaih qaqv nyei, mv henv, mv haih cuotv. Hnangv naaic nor nyutc tengx mbuo gaeng-zuangx henv. Nyutc yaac tengx bun biangh haih ndaang, biouv haih gaam. Liuz nor, mbuo nyei sin zaangc nor mbuo qiemx zuqc nyutc nyei. Hnangv naaic Ziouv se daaih bun mbuo maaih nyutc caux mv maaih nyutc nyei ziangh hoc nor maah. Hnangv naaic nor, mbuo zoux gong duqv deix nyutc yaac laengz zingh Ziouv. Pui nyutc pui deix gauh henv deix orqc. Hnangv naaic nor, yaac naaiv jiex nor mbuo nyutc pui mv baac zuqc laengz zingh Ziouv orqc. Nyutc doqc mv yaauc, nyutc doqc mv yaauc gengh zien. Ninh guoqv aengx maaih gauh camv naaiv, naaiv gorngv nzengc nyei. Mbuo gorngv zanc buatc nyei. Laengz zingh muangx lorqc liuz, mbuo maaih deix mbuo kungx hemx gorngv nyutc doqc haic nor, mv baac mbuo mienh gorngv doqc deix nyutc mv baac. Liuz mbuo buatc yietc nyungc se mbuo nyei sin zaangc naaiv qiemx zuqc, ninh mbuo heuc vitamin D nor, jiex daaih wuov zanc mbuo gorngv vitamin C. Vitamin C mbuo gorngv taux nyanc biouv, nyanc biouv-sui. Liuz vitamin D naaic mbuo nyei sin zaangc gengh nyei qiemx zuqc haic. Nor cingx daaih wuov bun mbuo nyei sin zaangc zoux gong yiem gu'nyuoz nziaamv nyei jauv haih mingh longx. Naaiv vitamin D naaiv yiem nyutc daaih aqv. Naaiv mbuo gorngv taux wuov nyutc nyei jauv liuz, naaiv ninh nyutc ninh puix zuqc mbuo nyei ndopv liuz naaic ninh bieqc gu'nyuoz mingh, ninh zoux yietc nyungc bun maaih wuom faaux liuz bun mbuo nyei sin fong faaux hnangv naaic nyei, liuz nziaamv mingh haih mingh mingh daaih daaih duqv. Naaiv mbuo qiemx zuqc vitamin D, jangx gorngv oix nyutc ninh ziux wuov bun ndiangx maeng faaux daaih wuov, mbuo nyanc lai-maeng lai hnangv naaiv, benx bun, benx vitamin D bieqc tengx mbuo deix jauv lorz haaix naaiv. Hnangv nor oc, nor gorngv taux nor, jangx zuqc dongh dorn gaeng maeng gorx, yie daaih muangx oc. Yie ganh yaac muangx dongh dorn gaeng lorqc, naaiv ninh maaih vitamin D buangv nzengc. O, nor yaac liuz naaiv ninh gorngv mbuox naaiv gaux loh. O, za'gengh hnangv nor oc liuz. Maeng nyei naaiv gengh nyei longc jienv nyei nor, mbuo aengx haih duqv vitamin D. Hnangv nyutc naaiv lengc jeiv nyei, ninh mbuo gorngv 6 norm caux 8 norm naaiv gauh yaauc jiex oc. Se gorngv yuoqv nyei nor, ba'laqc yuoqv jiex ndaangc nor, maaih deix ninh, mbuo nyei ndopv, maaih deix mienh nyei ndopv naaic wuov haih benx มะเร็ง deix nyei nor, hnangv nor mbuo ba'laqc yuoqv jiex ndaangc hnangv naaic oc, ninh haih lauz. Hnangv nor nyei nor mbuo zuqc faix fim deix nyei, hnangv nor mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei dorh gu'nguaaz hopv gu'nguaaz mingh bun deix dien nyutc oc. Naaiv ninh gorngv hnangv naaic nor haih tengx wuov, jangx muangx gorngv wuov mbungv nyei jauv hnangv nor naaiv, bun mbuo guaax haih maaih mbungv henv nyei, lengc jeiv nyei. Naaiv ninh mbuo gorngv yiem wuov guv jangx yungz cuotv daaih caux i hlaax nyieqc naaic, mbuo zuqc bun ninh duqv buangh deix nyutc lungh ndorm zanc nziouv nyei wuov, 10 buon caux 15 buon nor longx jiex hnangv nor oc. Nor hnangv naaic nor mbuo gu'nguaaz faix mbuo mv dungx qaqv gomv jienv ninh, beu gau ninh mv duqv nyutc naaiv, hoic ninh oc. Zien-zien nor nyutc nor gengh longx haic, gengh nyei laengz zingh. Muangx laaix gorngv taux nyutc laaix ih hnoi naaiv yie daaih haiz gorngv, o, gengh se nyutc doqc gau naaiv, zanc yie mbuo njiec aanx i norm deix nyutc ih naaiv mangc cuotv naaic nyutc gengh nyei. Yie mv gorngv nyutc doqc lorqc, gorngv nyutc nzueic nyei naaiv. Naaiv maaih laengz zingh. Nyutc doqc, nyutc doqc naaiv daaih benx nyei waac-buix mv baac za'gengh zien ninh doqc yaac za'gengh longx nyei, weic zuqc ninh zoux bun ziex nyungc ga'naaiv nqaai. Se gorngv yungz lauh deix naaic mbuo nyei biauv zueih mbuov wuov, mbuo yiem nyungc mv haiz mv bei. Yiem jiex haiv deic-bung naaic se gorngv mbuo nyei biauv benx daatv fai nitv ga'ndiev ndau naaic, lungh duih mbiungc i buo hnoi jiex naaiv haaix jangx zueih la'miuh nqaiv dangh yaac haaix jangx zueih mbuov zueih opv wuov nor, za'naaic haiz haaix jangx la'hlopv nyei nor nyuoqc. Mv baac se gorngv nor za'naaic aav dangh da'haiz yangh tiex bieqc bungx blorngh nyei mbui aqv, ninh weic zuqc wuov ninh soqv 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 ninh aengx bun aengx nqoi nqoi daaih hnangv naaic nor. Za'naaic mbuo yaac tauv qiex haih fong nzengc, yie buatc mba'hnoi naaic haiz hnyouv kuh yiem nzengc aqv. Liuz gorngv taux naaiv, yie cuotv seix aengx jangx taux wuov, ninh wuov jiex mbuov, jiex mbuov naaiv yiem naaiv ninh gauh camv naaiv, weic zuqc nangc maaih nyutc naaic ninh jiex mbuov, jiex mbuov liuz mienh njormh naaic ninh mbuo tauv qiex liuz, jiex mbuov nyei jauv bieqc ninh mbuo nyei piom fai bieqc wuov hlan naaic aengx zoux bun mbuo maaih baengc dongh mbuo hnopv wuov baengc deix jauv naaic gengh nyei, zuqc mbuo zuqc faix fim naaiv. Yiem naaiv mbuo zanc-zanc zuqc sortv ga'nyei biauv zuqc maaih deix jiex mbuov nyei nauc. Naaic naaiv nyutc haih daix jiex mbuov nyei jauv naaic, hnangv naaic gorngv benx ndie deix jauv naaic doqc mv zeiz daix lorqc, doqc jiex mbuov nyei jauv. Mbuo butv baengc nyei ga'naaiv aqv. Lungh hnoi maaih lungh hnoi nyei maaih lamh longc, lungh muonz maaih lungh muonz nyei maaih lamh longc. Naaiv se mv gunv lungh hnoi mba'hnoi cuotv yaac Ziouv nyei en, lungh muonz mba'hnoi ndortv mingh yaac Ziouv nyei en oc. Lungh muonz zanc, lungh hnoi puix gaux, lungh muonz bu'njormh maiv kuh bueix nor maah, hnangv nor laengz zingh Ziouv. Maiv mba'hnoi laengz zingh, maaih mba'hnoi laengz zingh. Se gorngv haaix dauh mv buatc jiex mba'hnoi fai mv buatc jiex nyutc doqc nor, gunv daaih Janx-Taiv deic-bung oc. Janx-Taiv deic-bung nor, henv duqv taux buo hnoi hnangv lorqc, lungh duih mbiungc za'gengh maiv maengh maiv hmuangx nyei, mv maaih mba'hnoi nor, nziex buo hnoi nyei dorngx. Aav dangh jiex liemh deix i ziex hnoi nor, ga'sie nyutc ziuh ziuh nyei, gengh haaix dauh ziux njang nzengc. Taux juangv wuov dorngx nor nzunc baiv zungv hnyouv hnamv gorngv, aav, naaiv se gorngv mbuo haih zoux duqv biauv daaih wuov, zoux biauv-ngorh daaih koi duqv nyei nyungc waac. Juangv nyei ziangh hoc mba'hnoi yietv cuotv daaih mbuo zorqv biauv-ngorh tuix nqoi fai koi jienv bun ninh ziux bieqc mbuo biauv, mv bun ninh jiex mbuov hnangv. Da'liuz gorngv nor, bun mbuo nyei suangx, bun mbuo nyei ndau yietc zungv jorm nzengc, hitv deix hmuangx daaih aengx waan daaih aengx gomv jienv. Longc haic, ih jaax hnoi ninh mbuo longc wuov mba'hnoi nyei douz wuov, camv faaux camv faaux aqv, weic zuqc mbuo youh zoux jienv njiec youh jaaix. Hnangv nor zien-zien gengh nyei, mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Liuz aengx gorngv taux mba'hnoi nor, maaih deix nor mbuo la'kuqv mingh fu'jueiv mbuo jienh mangc mba'hnoi aqv. Naaiv zien mbuo mv horpc zuqc qaqv wuov, mangc jienv mba'hnoi wuov, zorqv m'ziex nor, longc qaqv nyei longc jienv m'zing mangc mba'hnoi, mangc gaax haaix dauh mangc duqv gauh lauh naaic, mbuo mv dungx zoux naaic, haih zoux zuqc mbuo nyei m'zing waaic, zuqc mba'hnoi ninh gengh henv nyei. Naaiv mbuo gorngv taux nyutc, mv baac mbuo aengx gorngv taux mba'hnoi, ninh daaih se mba'hnoi ninh bun nyutc naaiv naaic, mv dungx qaqv mangc mba'hnoi. Mbuo gorngv yaauc nyei mba'hnoi ziux jienv mbuo longx nyei, mv baac mv zeiz gorngv heuc mbuo hnangv naaiv gaengh gaeqv zuqv jienv lungh mueiz nangv loz-aax mingh bun nyutc puix oc, mingh haaix ndau mbuo zuqv jienv deix lungh mueiz ndaauv, dangh jienv deix maanc longx jienv muoc nyei. Ninh zuqc nyutc nyei, mv baac ninh mv zeiz za'gengh zuqc bun ninh zuov bieqc mbuo ndopv aqv, bun ninh duqv deix buang jienv deix liuz nor, Ninh jorm nyei manc-manc bieqc naaiv ninh gauh mv nangc gamh nziex, mv cuotv baengc nyei aqv. Mv zeiz nor, mbuo naaic se gorngv nyutc baac puix jiex ndaangc naaic ninh gox siepv yaac nyaux siepv aqv. Jiex aqv, liuz nyaux naaic, mbuo ganh zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor goux. Mv zeiz gorngv, o, haaix nyungc yaac mbuo zuqc jiex ndaangc yaac mv duqv. Hnangv naaic haaix nyungc baac ninh maaih longx yaac maaih mv longx bung ndau nyei, mbuo zuqc longc duqv horpc naaic maah. Mbuo zuqc Ziouv ninh zeix daaih bun mbuo hnangv nor longx oc. Laengz zingh Ziouv lorqc, bun mbuo mba'hnoi maaih nyutc doz tengx mbuo puix ziex nyungc ga'naaiv nyei. Liuz nzunc mbuo maaih hnyouv jaa fai? Maaih nyutc naaiv gorngv nor mbuo haih gorngv nzengc, yietc hnoi mbuo haih nzengc. Liuz deix hnoi daaih gorngv deix nor. Hnangv naaic nor mangc gaax mbuo aengx borqv maah, norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv waac Le^aa mbuo i muoz-sieqv nyei jauv-louc orqc. Mangc gaax yiem waac Tin Deic Douh 30 zaang yiem 19 wuov yiemc jiez gorn orqc. Weic zuqc jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Le^aa. Le^aa maaih gu'nguaaz orqc, ninh maaih jiez gorn ninh yungz duqv biei dauh dorn bun Yaakopv liuz, nqa'haav zoux bun ndo waac Laasen haiz hnyouv mv nqaai. Laasen yaac daav za'eix ninh ganh mv maaih mv baac ninh zorqv ninh ganh nyei nor-beiz aengx bun Yaakopv longc zoux auv liuz aengx duqv i dauh dorn. Liuz mv nzunc Le^aa buatc gorngv Laasen hnangv nor zoux duqv, weic zuqc Laasen maaih nor-beiz hnangv naaic, ninh yaac fih hnangv nyei zuotc jienv Laasen nyei nyungc zoux. Yie yaac maaih nor-beiz nyei hnangv naaic, aengx zorqv ninh nor-beiz aengx bun Yaakopv longc zoux auv aengx yungz duqv i dauh dorn. Gaax biei dauh aengx jaa i dauh aengx jaa i dauh duqv hietc dauh daaih saah. Biei juqv hietc dauh dorn oc. Mv baac mv gaengh maaih Laasen nyei buonc, yietc zungv benx Le^aa caux ninh nor-beiz aengx caux Laasen nyei nor-beiz buo dauh m'sieqv dorn nyei buonc fu'jueiv hnangv. Hnangv naaic nor, zoux bun Laasen nyei hnyouv naaic, ninh nyei kouv nyei dorngx se dongh wuov ninh mv maaih gu'nguaaz, ninh mv haih maaih saeng-yungz nyei naaiv. Jiex daaih mbuo yaac buatc gorngv ninh yaac za'gengh mingh mbuox wuov Yaakopv gorngv, heuc Yaakopv bun ninh maaih guaax, se gorngv mv bun ninh maaih nor ninh daic aqv. Naaiv se bun cing gorngv ninh za'gengh oix maaih haic, weic zuqc juangc jienv norm dorngx yiem jienv, juangc jienv yietc dauh m'jangc dorn naaic mangc gaax, yietc dauh yungz dauh, yungz dauh, yungz dauh, yungz dauh. Yie yaac mv maaih. Mv nzunc nor-beiz i dauh zungv yungz nzengc mi'aqv, yie yaac mv maaih. Yie hnamv daaih Laasen nyei hnyouv za'gengh kouv weic zuqc ninh mv maaih saeng-yungz. Mbuo yaac gorngv camv nzunc nyei gorngv taux mv jaax lungh ndiev naaiv se gorngv sieqv dorn mv haih maaih gu'nguaaz naaic, mienh mangc piex, mienh haih gorngv doqc, dauh auv naaic, ninh nqox baeqc baeqc hnamv aqv, ninh dauh fu'jueiv zungv haih yungz, benx auv-nqaai, benx auv-biqv oc. Haaix jangx gorngv naaic jiex ninh mv maaih banh zeic wuov nyungc wuov, zoux bun Laasen naaic haiz maaih dorngx hnamv camv yaac nzauh camv. Yie hnamv daaih ninh zungv bueix zungv bueix mv njormh nyei, bueix mueic mv njormh, nyanc hnaangx zungv nyanc mv kuv, mv baac mv haih hnangv daaih nor zoux aqv. Weic zuqc ninh mingh caux Yaakopv gorngv liuz, Yaakopv zungv siangx qiex jiez ninh nyei ni. Yiem wuov 30 zaang da'nyeic wuov yiemc, Yaakopv qiex jiez haic liuz, Yaakopv gorngv mbuox ninh gorngv, Mv zeiz yie bun meih maaih mv maaih, maaih gu'nguaaz naaic se Tin-Hungh. Liuz nor, mv norm dorngx naaiv aengx nzamc nzunc mbuox mbuo gorngv, da'liuz mbuo hnamv nyei mienh fai mienh hnamv mbuo nyei mienh naaic, maaih ziangh hoc mbuo haih gorngv waac mun nyei fai? Hnangv mbuo i hmuangv oc, hnamv nyei longc daaih, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo haih qiex jiez mbuo, maaih ziangh hoc mbuo haih qiex jiez ninh mbuo, zeiz nyei fai? Hnangv aqv. Hnangv naaic maah, Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv daaih gorngv Yaakopv hnamv haic Laasen, hnamv Laasen laengz zoux gong, laengz zoux laangh 7 hnyangx bietv, bietv liuz mv duqv longc, aengx zoux 7 hnyangx liuz weic bietv mv dauh ninh hnamv wuov dauh. Dorng jienv jaa ninh hnamv Laasen gauh camv Le^aa. Mv baac taux naaiv da'nyeic yiemc Yaakopv qiex jiez haic Laasen. Jiex daaih la'kuqv gorngv ninh hnamv Laasen, hnamv Laasen oc. Mv baac naaiv hoc ninh qiex jiez weic haaix diuc? Weic zuqc Laasen gorngv, Meih bun yie maaih fu'jueiv maah, mv zeiz nor yie daic aqv. Zuqc Yaakopv ninh hiuv nyei bun maaih guaax naaic mv zeiz ninh nyei aqv. Yaac mv haih gorngv, O, naaiv Yaakopv biqv mingh hnangv maaih guaax, mv zeiz oc, weic zuqc Le^aa maaih mi'aqv. Cingx daaih yaac maaih wuov haaix ziex dauh hnangv nor nor, mv zeiz gorngv m'jangc dorn biqv. Weic naaiv Yaakopv qiex jiez haic Laasen liuz, mv baac ninh gorngv nyei waac zien nyei se gorngv, ninh gorngv naaic se gorngv taux Tin-Hungh bun maaih mv zeiz yie, bun maaih mv bun maaih naaic yiem Tin-Hungh, mv zeiz yiem yie nyei aqv. Hnangv naaic naaiv benx nyungc dongh mbuo haih hiuv duqv gorngv zoux nzunc baav mbuo i hmuangv mienh fai mbuo hnamv nyei gorngv waac mienh, maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac zoux bun mienh mv buangv hnyouv, mienh yaac haih qiex jiez mbuo. Fai maaih ziangh hoc mienh gorngv waac daaih mbuo mv eix, mbuo yaac haih qiex jiez mienh. Naaiv benx mbuo tong nyei sic, mv zeiz gorngv hnamv gau nor mbuo ziouc mv haih zoux dorngc fai mv haih qiex jiez mienh aqv. Liuz duqv jiex nyei saah? Zeiz nyei, lengc jeiv nyei oc. Maaih deix naaic mbuo zuqc gorngv daaih nor wuov dauh zuqc mun hnyouv nyei. Maaih deix naaic, maaih mienh hnamv haic mbuo naaic, mbuo gorngv diqv dien zien-zien nor, maaih deix naaic mbuo mv gorngv ciouv, mv baac mbuo zuqc mun hnyouv nyei. Liuz naaiv yie ganh oc, yie yaac duqv jiex camv nzunc nyei. Liuz nqa'haav yie se naaic dingc hnyouv gorngv se gorngv yie qiex jiez naaic yie mv gorngv, weic zuqc wuov mbuo qiex jiez naaic mbuo gorngv nyei waac mv lamh longc. Yie laengz zingh Ziouv liuz caux wuov nyei dorn ninh zanc hiuv nyei, ninh cuotv liuz nzunc yie gorngv mun ninh hnyouv gorngv, ih zanc yie hnangv nor mv gorngv gorngv aqv, aav dangh cingx daaih gorngv waac oc nor guon wuov dienx toic daic. Ninh gorngv dangh ninh gorngv ninh hiuv nyei, ninh ganh daaih fih hnangv hnangv naaic nyei. Naaiv hnamv daaih gorngv oc, naaiv yaac hnamv daaih tengx deix mienh muoz-doic yiem bei nor se gorngv mbuo qiex jiez ziangh hoc naaic mbuo mv dungx gorngv, gorngv gauh camv naaic, mv lamh longc nyei waac mbuo hnangv jangx gunv mbuo ganh mv duqv aqv. Yietv qiex jiez ziangh hoc naaic hnangv naaic aqv. Maaih deix naaic mbuo mv zeiz gorngv nzorng fai mv oix wuov dauh mienh, mv baac mv oix ninh gorngv nyei waac caux mv oix ninh zoux nyei eix leiz aqv, zoux bun mbuo za'naaic mv buangv hnyouv. Mv baac longc jienv jiex naaic hnangv da'liuz gorngv nor, meih haih dingh duqv nyei fai nyei aqv. Nzunc baav naaic mbuo qiex jiez naaic mbuo da'hnangv buonv congx norm daaih, maaih mbu'ziex hnamv njunh daaih buonv cuotv nzengc nyei aqv, zoux bun mienh mun nyei. Mv baac se gorngv mbuo norm hoc naaic mbuo qiex jiez naaic haih dingh, haih gapv jienv nzuih sekv nyei nor, gauh yaauc weic zuqc ziex joux waac mbuo gorngv cuotv mingh naaic mbuo siou mv nzuonx oc. Hnangv naaic nor, nzunc baav mbuo i hmuangv mienh maaih sic maaih waac zoux bun mbuo mv buangv hnyouv fai maaih diqv dienv fai fiuv nyei, fiuv-nzaeng yaac maaih nyei hnangv nor nor, mv baac benx mbu'tong nyei sic oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv ndongc haaix hnamv baac maaih ziouc mbuo zoux nyei zoux bun mbuo haih qiex jiez nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei lorqc. I laanh naaiv daaih, meih haih zoux bun yie, yie haih zoux bun meih nyei, mv baac mv zeiz gorngv zoux bun mv hnamv wuov laanh mienh nyei aqv. Naaiv se gorngv jiex daaih nyei la'sienx caux Yaakopv nyei jauv oc. Liuz, ih muonz mbuo yiem naaiv Tin Deic Douh 30 zaang 19 oc, mbuo mingh taux 24 yiemc. Liuz nor dangh mbuo mangc gaax naaiv Ging-Sou hnangv deix naaiv gorngv yiem 19 oc, jiex daaih mbuo gorngv taux Le^aa aengx dongh ninh mbuo nzaeng wuov, nzaeng ndoih oc, da'liuz haah. Nzaeng ndoih. Zoux mingh zoux daaih la'sen duqv nyanc oc. La'sen tov deix, la'sen ninh gan wuov Le^aa nyei dorn tov mbuox ninh nyei dorc gorngv, tov meih nyei dorn nyungc ndoih daaih bun yie. Ging-Sou gorngv jiex, mv baac yie mbuo hnamv daaih ndoih weic zuqc ninh mbetv daaih liuz, ninh ziangh daaih ninh mv zeiz biouv nyei, ninh mv zeiz jiex. Liuz ninh mbuo i muoz za'naaic maaih mv dien da'hauv nyei waac liuz, mv baac se nqa'haav ninh mbuo gorngv duqv horpc mi'aqv lorqc, dingc ziangx mi'aqv. Gorngv se gorngv yie bun deix ndoih meih nyanc nor, ndo wuov meih bun yie nor, yie zuqc ih muonz bun wuov Yaakopv mingh caux meih nyei waac. Liuz naaiv se benx mbuo tiuv nyei yienc nyei jauv nor maah. Se daaih da'liuz gorngv, hnangv naaiv zoux daaih naaiv haaix jangx Yaakopv zanc gau nor, haaix jangx ninh jaax-zinh naaiv dorngx duqv norm ndoih aqv oc. Mbuo gengh zien gorngv mv baac duqv norm ndoih yienc duqv, mv baac daaih longx nyei ga'yaauc deix mv maaih ndoih naaiv yienc duqv nor, Yaakopv mv mingh nyei aqv. Yienc duqv liuz ninh aengx duqv dauh guaax haac naaiv mangc gaax. Mingh liuz nqa'haav Ging-Sou yaac daaih aengx gorngv nyei ndo wuov, yiem 17 ninh gorngv taux wuov Ziouv aengx dau Le^aa nyei waac, aengx bun ninh duqv dorn oc. Ninh duqv da'hmz wuov dauh dorn bun Yaakopv. Liuz mv gaengh nzengc, liuz aengx gorngv jienv mingh liuz, Le^aa a'hneiv haic, ninh gorngv weic zuqc ninh zorqv ninh nor-beix bun ninh nqox longc liuz, Tin-Hungh se bun zingh nyeic ninh. Liuz ninh ziouc a'hneiv gau. Liuz mingh taux 19 wuov yiemc, Le^aa hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Le^aa aengx maaih jienv sin yungz duqv da'luoqc dauh dorn bun Yaakopv. Le^aa gorngv, Tin-Hungh bun longx haic nyei zingh nyeic yie. Ih zanc yie nyei nqox ndongc haaix yaac oix taaih yie, weic zuqc yie yungz duqv juqv dauh dorn bun ninh. Ninh cuotv ninh nyei dorn nyei mbuox heuc Se^mbu^lun. Mangc gaax, yungz da'luoqc dauh dorn. Se gorngv hnangv yie mbuo bung funx nor, yie mbuo dorn la'gauv liuz, dorn da'naix, la'saan, la'sux, taux liuz la'luc, liuz taux la'uv wuov dauh maah, taux la'uv wuov dauh nor benx wuov da'luoqc wuov dauh aqv. Ninh gorngv mangc gaax, ninh yaac saamv m'sieqv dorn mienh naaic, yie maaih guaax ziangh hoc naaic mbuo haiz jangx maaih gu'nguaaz benx norm domh gong. Liuz nor yie haih maaih duqv ndongc naaiv nyei camv bun jienv meih naaic, hnamv daaih ndongc haaix meih zungv oix a'hneiv yie, oix taaih yie nyungc oc. Ninh se caav gorngv yie yungz duqv juqv dauh dorn aqv, da'luoqc dauh dorn bun jienv Yaakopv liuz, ninh ziouc gorngv ninh aah, haaix jangx ndongc wuov Tin-Hungh bun longx haic nyei zingh nyeic ninh, se bun ninh duqv dorn nzengc nor maah, ziangh mbaih nyei kungx dorn hnangv oc. Liuz ih zanc ninh nyei nqox ndongc haaix yaac oix taaih ninh, ninh gorngv weic zuqc ninh yungz duqv juqv dauh dorn. Naaiv se ndongc wuov ninh nyei fingx-kouv aqv. Ninh nyei buonc gong, ninh yungz duqv juqv dauh dorn bun jienv ninh m'jangc dorn nor hnamv daaih. Hnangv deix nor yaac baac, mv nzunc nor ninh nqox oix taaih ninh aqv. Ninh ziouc tengx ninh dorn cuotv mbuox. Mbuo mangc gaax Le^aa nyei hnyouv. Hnangv haaix ninh cuotv nyei mbuox naaic da'leih mv go ndongc wuov ninh nyei you-nzauh caux jienv ninh m'jangc dorn oc. Ninh gorngv taux hnangv haaix ninh nyei m'jangc dorn oix taaih ninh. Jiez gorn wuov ninh gorngv jienv daaih, gorngv jienv daaih, yietc zungv zungv maaih ninh eix leiz nyei taux mv dauh da'luoqc wuov dauh. Ninh daaih fih hnangv nyei hnangv nor gorngv. Bun cing gorngv ninh cuotv nyei mbuox naaic baac ei jienv ninh hnyouv hnamv nyei jauv liuz zoux bun ninh tengx ninh dorn hnangv nor cuotv mbuox. Naaiv jiex daaih waac ninh yaac gorngv camv nzunc, gorngv se mv nzunc hnoi naaiv nyei nqox hnamv yie, mv nzunc hnoi nyei nqox se gengh nyei hnamv yie nor. Mv baac naaiv nor ninh tiuv diqv dien gorngv nzunc hnoi naaiv ninh nqox taaih ninh nyei a'leiz se ninh mv dauh nyei dorn nyei mbuox nyei a'leiz se zipv fai taaih. Hnangv nor oc, nor ninh oix hnamv jienv gorngv kungx duqv hnamv hnangv, mv baac oix duqv taaih caux jienv. Hnangv naaic nyei, naaiv oix duqv nyungc-nyungc dongh ninh nqox longx nyei jauv bun ninh nzengc nor maah. Naaiv hnamv jienv hnangv naaic oc, gengh nyei. Naaiv zanc nyei mbuo nyei maengc naaic maaih deix naaic mbuo haiz maaih mienh mv taaih mbuo naaic, mbuo mangc mbuo ganh nyei maengc, mbuo mangc aiv njiec nor, zoux bun mbuo haiz weic zuqc mbuo mv maaih naaiv ni, mienh mangc mv jiex mbuo ni. Naaiv hnangv naaic nyei, nzunc hnoi ninh maaih dorn, nzunc hnoi naaiv ninh duqv taaih aqv nor. Nor mbuo yaac gengh nyei zien-zien nor ninh horpc zuqc taaih Ziouv aqv. Mv dauh Le^aa oc, nor ninh horpc zuqc gorngv se Ziouv Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh daaih daaih naaiv, mv nzunc hnoi nyei nqox fai yie oix taaih Ziouv, ninh horpc zuqc tiuv diqv dien mbuox hnangv naaic nyei. Mv baac maaih ziex nzunc oc, mbuo la'kuqv kungx oix bun mienh taaih mbuo fai bun mienh buatc mbuo oc. Mv baac zien-zien naaiv tov bun mbuo aengx hnamv gorngv se mbuo yiem naaiv yiem weic taaih, bun ganh dauh taaih Ziouv, mangc mbuo nyei maengc liuz bun ninh mbuo taaih Ziouv naaic gauh longx jiex oc. Hnangv naaic. Mv baac maaih yietc nyungc dongh longx nyei yaac benx kuv nyungc zeiv se yiem 20 ninh gorngv, Tin-Hungh bun longx haic nyei zingh nyeic yie. Liuz aeqv, hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn doic mbuo duqv guaax ziangh hoc mbuo hiuv nyei fai naaiv za'gengh benx longx haic nyei zingh nyeic. Mbuo yietv duqv fu'jueiv ziangh hoc fai mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih guaax faaux sin nor hoc naaic mbuo haiz gorngv, o, naaiv za'gengh Ziouv bun yie haih maaih gu'nguaaz naaic, yie ziouc laengz zingh Ziouv nyei fai? Fai gu'nguaaz ndortv ndau daaih, haiz gu'nguaaz nyiemv naaic bun cing gorngv mv dauh gu'nguaaz naaic maaih maengc aqv, mbuo laengz zingh Ziouv nyei fai? Fai mbuo hlorpv jienv guaax nyei ziangh hoc nduov gu'nguaaz, mbuo buatc guaax nzueic nyei, gu'nguaaz jiex jangv njoux nzuih, jiex jangv kuh fiouv, jiex jangv kuh dorh nyei ziangh hoc, mbuo buatc nyei fai gorngv naaiv za'gengh benx longx haic nyei zingh nyeic? Mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic, yaac mv zeiz mbuo ganh zoux cuotv daaih, naaiv se benx Tin-Hungh bun daaih nyei aqv. Hnangv jiex daaih mbuo haaix zanc gorngv, m'sieqv dorn mienh mv zeiz dauh dauh haih maaih gu'nguaaz, maaih daaih mv zeiz dauh dauh haih yungz, yungz daaih yaac mv zeiz dauh dauh haih dorh. Da'baav naaic yungz duqv cuotv nyei mv baac ninh mbuo mv dorh, la'guaih bungx jienv ndau laangh horngc mbuo fu'jueiv ganh hlo daaih yaac maaih. Da'baav fu'jueiv naaic ninh ganh hlo daaih, da'maaih nyutc maaih nziaaux tengx aqv, duqv lai-hnaangx nyanc maaih dorngx bueix hlo daaih hnangv. Mv baac ninh mbuo hnyouv naaic mv maaih mienh goux mangc aqv. Zoux mangc wuov dauh naaic mv dorh, weic zuqc ninh mv mangc gorngv naaiv benx Ziouv bun daaih nyei zingh nyeic, benx longx haic nyei zingh nyeic. Mv zeiz pa'li pa'laaix nyei la'guaih zorqv ga'naaiv waaic daaih bun yie. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv dongh mbuo maaih gu'nguaaz, liuz mbuo haih yungz, yungz daaih mbuo yaac maaih ziangh hoc dorh, naaiv zuqc laengz zingh Ziouv. Naaiv se benx yietc nyungc Ziouv nyei zingh nyeic, mbuo zuqc buatc, mv zeiz dangh m'sieqv dorn buatc hnangv, m'jangc dorn yaac zuqc buatc. Gorngv naaiv Ziouv bun nyei zingh nyeic, mv zeiz mbuo ganh zoux cuotv daaih, mv zeiz gorngv yie oix longc yie ziouc duqv, mangc gaax ninh duqv liuz juqv dauh dorn aac. Hnangv deix nor, mbuo hnangv deix nor haih funx gorngv yie duqv dauh, duqv dauh, duqv dauh, mbuo mv hiuv. Liuz yaac Yaakopv zungv nziex mv nangc duqv mingh lorz ninh, weic zuqc Yaakopv mv zeiz hnamv Le^aa dauh oc. Hnangv naaic nor nziex lauh lauh mingh nzunc, mv baac ziangh hoc ninh doix daaih yietv lauh lauh mingh nzunc, yietv nitv liuz doic yaac ziangh naaic maaih gu'nguaaz daaih yaac maaih nyei. Hnangv naaic yie haiz ziex dauh mienh naaic ninh gorngv taux nqox mv hnamv ninh mbuo, nqox zoux doqc ninh mbuo, nqox zoux duqv ninh mbuo mun haic, nqox mangc piex ninh mbuo. Liuz nor mv baac mbuo buatc ninh fu'jueiv camv gau, fu'jueiv buangv biauv nzengc, gu'nguaaz yaac mangc oc. Dauh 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 mbaih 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 jienv daaih buatc ga'sie, haaix jangx yietc hnyangx yietc dauh, hnyangx-dueiv yietc dauh, hnyangx-gorn yietc dauh nor. Mv baac gorngv taux ndo nyei dorngx, ninh mbuo i hmuangv naaic zungv haaix jangx maaih dorngx maiv horpc hnyouv nyei jauv camv nyei aqv. Mv baac mbuo maaih fu'jueiv. Hnangv naaic naaiv longx ciouv mbuo maaih fu'jueiv, mbuo ganh nyei fu'jueiv buonc benx nyungc longx haic nyei ndo waac. Za'gengh mv haih gorngv za'gengh longx haic nyei aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih zien-zien nor zeiz nyei, mv baac mbuo zieqv duqv hnangv naaic orqc, weic zuqc maengc naaiv yiem Ziouv daaih. Nor gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor, mbuo yaac bun Ziouv taaih Ziouv liuz benx Ziouv nyei zingh nyeic, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Naaiv se hnangv Ziouv bun mbuo gaav daaih goux mangc hnangv lorqc, faix nyei nor, hnangv daaih jiuv, daaih hopv, daaih hnomv, benx Ziouv Tin-Hungh nyei zien-zien orqc, mv baac zingh nyeic Ziouv bun mbuo nor, mbuo zuqc goux longx, dorh longx lengc jeiv nyei Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun fu'jueiv gu'nguaaz faix nyei yaac gunv njaaux daux gaux weic ninh mbuo. Nor mienh muoz-doic nor, mbuo se gorngv yiem, nor yiem mv duqv yungz jiex fu'jueiv gu'nguaaz orqc, mv baac mbuo dongh wuov mbuo maaih nyei wuov, mbuo horpc zuqc daux gaux weic mbuo nyei gu'nguaaz dongh wuov yiem jienv sin aqv liuz, ih zanc hlo daaih daaih maiv gunv ninh mbuo benx die benx maa dorng jaa, mv baac mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi nyei jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Liuz mbuo yaac zanc-zanc nyei dorh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv ninh mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo longc Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh nyei benx norm longx haic jaaix haic nyei nyungc aqv. Se gorngv ninh mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc naaiv baamh gen mbuo maengc ndortv nor, se mv zic zinh hnangv naaiv orqc. Nor hnangv naaiv mienh muoz-doic mbuo aengx maaih deix nor mbuo la'kuqv mingh gorngv se Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Nor gorngv mbuo mv funx gorngv benx Ziouv Tin-Hungh bun daaih fai mbuo la'kuqv mingh naaic mbuo mv dangh ninh gorngv mv goux longx ninh mbuo hnangv orqc, mv baac mbuo yaac gengh nyei piatv ziex nyungc nyei mv duqv njaaux ninh mbuo caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv lo haaix hnangv naaic. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, dorh ninh nor muangx zuonx daaih. Nqaai haic, yie zuqc gaanv cuotv daaih baqv ndaangc, dangh ninh nqaai mingh, yie mv buatc, haeqv dangh deix liuz. Haeqv dangh yie, haeqv zuqc yie, yaac laengz zingh mienh muoz-doic camv dauh yie naaiv caux jienv yie mbuo orqc liuz, ziex dauh nyei bun biangh yaac laengz zingh mbuo hnangv nor orqc. Naaiv mbuo biangh nyei. Maaih bun biangh camv dauh nyei, yaac bun biangh yaac maaih deix yaac gorngv se naaiv se gengh nyei, se gengh nyei zien haic hnangv ninh mbuo nor orqc. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv nor gorngv maaih haaix nyungc mbuo oix naaic fai oix jiu tong gunv fiev daaih maiv oc, yie mbuo mangc jienv nyei, mv duqv dau mv baac mangc jienv nyei. Laengz zingh mbuo. Yietc zungv mienh muoz-doic lorqc, se gorngv maaih mbuo nor, yie mbuo yiem naaiv gorngv waac-ndoqc hnangv naaic za'gengh ndoqc nyei nyuav. Liuz ndo wuov, Le^aa mv daan maaih dorn hnangv oc, yiem 21 yiemc Le^aa aengx maaih sieqv, aengx yungz duqv dauh sieqv orqc. Naaiv se mbuo mienh naaic se dorn gorngv dorn yaac maaih, sieqv yaac maaih naaic za'gengh haih yungz haic, maengc za'gengh longx haic nyei. Hnangv naaic Le^aa duqv nzengc dongh mv deix fuqv mi'aqv. Liuz nor ninh yaac gorngv nyei waac za'gengh longx nyei, horpc nyei, zuqc ninh gorngv Ziouv bun longx haic zingh nyeic ninh liuz aqv. Mv nzunc nor ninh yaac gorngv taux gorngv jangc dorn hnangv haaix zuqc oix taaih ninh weic zuqc ninh yungz duqv mv deix dorn naaiv ziangh mbaih luotc luotc nyei orqc, yietc zungv yiem jienv naaiv hnangv nor ziex dauh ziex dauh nyei nor. Naaiv se benx Le^aa nyei ninh duqv dorn yaac duqv sieqv orqc. Naaiv se Ziouv lengc jeiv nyei bun ninh maaih weic zuqc yiem jiez gorn naaiv Ging-Sou yaac gorngv taux ndo wuov, yiem 29, 31 aqv, Ziouv buatc Yaakopv mv hnamv Le^aa. Weic naaiv Ziouv cingx daaih bun Le^aa haih maaih gu'nguaaz. Se gorngv mbuo mv maaih yietc nyungc, Ziouv aengx bun mbuo maaih yietc nyungc orqc. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Le^aa yaac hiuv duqv gorngv naaiv gengh Ziouv bun ninh daaih. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, nzunc baav mbuo maaih nyei caux mienh maaih nyei mv fih hnangv. Hnangv naaic nor, Laasen duqv nqox hnamv, Le^aa mv duqv nqox hnamv, mv baac ninh duqv fu'jueiv. Laasen naaiv duqv nqox hnamv, mv baac mv maaih fu'jueiv. Ninh daaih duqv nyungc nor, maaih nyungc mbuo mv duqv nor maah. Hnangv naaiv nor mbuo mv haih guaix orqc. Gorngv mbuo nyei maengc mv benx hnangv naaiv wuov naaic, mbuo guaix daaih nor mbuo yietc liuz seix kouv hnangv. Le^aa ninh mv duqv yietc nyungc dongh wuov ninh Laasen duqv nyei, mv baac ninh duqv nyei dongh wuov Laasen mv duqv nyei. Naaiv se mbuo mienh nyei maengc mbuo mv haih beiv orqc. Se gorngv beiv nor, gengh oix duqv ziangh nyei, zoux bun mbuo kouv haic aqv. Beiv nor daaih buatc dauh nyei lui-nzueic, mv dauh mba'biei nzueic, mv dauh ziangh duqv nzueic, zungv ga'naaiv yie hnangv nor. Ov, daaih fu'jueiv muangx waac gau mangc gaax, mv daaih fu'jueiv cuotv guoqv mingh zoux gong yaac haaix nyungc fungx mbu'ziex ziex waanc bun ninh maa mbuo biauv, bun domh mienh maaiz cie. Mbuo nyei fu'jueiv zoux pa'li pa'laaix mingh haaix ndau yaac guaih hopv diuv nquin daaih ndau nqong daaih nqong nyei. Fai mbuo fu'jueiv aav yaac mv benx, da'baav baav mienh hnamv taux mbuo mv maaih fai maaih daaih yaac mv yaac nyei jauv, mv baac mbuo mv duqv mangc dongh mbuo maaih longx nyei jauv aqv. Zoux bun mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc naaic za'naaic haiz jangx haaix zanc haiz im nyei, za'gengh haiz duqv diev haic oc. Gengh zien nor mbuo zuqc saauv mangc, zuqc ciepv, zuqc cien mangc gaax Ziouv nyei en se dongh haaix nyungc za'gengh longx haic. Ziouv mv bun, mv goiv bun ndo wuov ga'naaiv waaic mbuo lorqc. Ziouv bun naaic, Ziouv bun longx nyei. Longx nyei naaic mv zeiz gorngv mbuo oix longx nyei oc. Ziouv buatc longx nyei bun daaih weic tengx meih wuov nyungc wuov. Mbuo zuqc ei Ziouv nyei m'zing jaax mangc, mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv oc. Ei mbuo nyei hnyouv nor mbuo maaih waac camv haic, baamh mienh aac. Gorngv haaix joux maah, gorngv jienv mingh daaih ninh maaih jienv mingh oc, baamh mienh hnyouv se hnangv nor. Ninh duqv, aengx duqv ninh sieqv mv baac nqa'haav hnamv daaih Yaakopv ninh duqv sieqv camv dauh nyei, mv baac wuov Ging-Sou mv duqv gorngv jienv mbuox pou-tong nor, sieqv nor ninh mv nangc gorngv ninh mbuox oc. Mv baac dauh nor, Ndinaa nor ninh gorngv jienv ninh mbuox nor, weic zuqc nqa'haav mbuo buatc gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih camv dauh Ndinaa naaiv, naaic Ging-Sou zungv gorngv jienv ninh nyei mbuox cuotv daaih hnangv naaiv oc. Gengh nyei longx haic. Ih zanc hnoi naaic maiv gunv mbuo maaih sieqv fai maaih dorn yaac longx yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei zingh nyeic oc. Mv zeiz gorngv o yie maaih dorn liuz yie gauh hnamv dorn gauh camv hnamv sieqv nor yaac mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic zoux oc. Yie mv dungx a'jangv hnangv muangx gorngv nor, mbuo mv dungx dorh mbuo nyei fu'jueiv beiv caux ganh dauh, mv baac mbuo aengx fih hnangv nyei mbuo nyei ganh nyei fu'jueiv mbuo zungv horpc zuqc dorh mbuo nyei mueiz mingh beiv caux laaih fai mbuo nyei naaic mingh beiv caux hnangv naaic nyei yie mbuo biauv nyuoqc aqv. yaac mv dungx maaih hnamv gauh camv wuov dauh, hnamv wuov dauh gauh zoqc nor, mv dungx hnangv naaic. Liuz taux mbuo buatc nor, Yaakopv yietc dauh hnangv naaic, liuz zanc zoux bun la'nyauv gorx, laaix hnamv fu'jueiv fih hnangv nyei jauv hnangv nor. Beiv naaiv jaa beiv naaiv nqorngv jaa mun liuz waac yaac jaa camv jienv mingh oc. Mv dungx beiv, fu'jueiv yaac mv haih beiv lorqc zuqc. M'jangc caux m'sieqv ninh zungv daaih mv fih hnangv liuz, aav dangh dorc caux nziex yaac mv fih hnangv, maiv haaix nyungc haih fih hnangv nzengc. Mbuo ganh i hmuangv zungv haaix zanc maaih jaax nzaeng, yie mbuo zuqc mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv oc. Hnangv naaiv fu'jueiv cuotv seix daaih ninh daaih mv fih hnangv. Hnangv naaic maaih deix ndau wuov maaih i muoz nor gorngv, ninh maa mbuox ninh, mbuo duqv nzaeng niaa, haaix zanc haih nzaeng yietv jaax. Aa maa caux aa die zungv haaix zanc nzaeng yietv jaax niaa. Ninh gorngv oc, hnangv naaic, ninh fih hnangv deix, fih hnangv deix mbuo mv dungx beiv, weic zuqc mbuo beiv naaic weic zuqc bun fu'jueiv mun aqv. Liuz nor, maaih hnyouv bun nqoi daaih fih mbuoqc baengh nzengc, baengh yuonh nzengc, mv duqv gorngv dauh gauh camv deix, dauh gauh zoqc deix, yaac mv duqv gaengh jiex nziouv paaiv, weic zuqc mbuo mv gaengh hiuv gorngv fu'jueiv nqa'haav hingv naaic ninh mbuo hnangv haaix nor. Domh mienh ih jaax hnoi nor mbuo ei deix janx nyei leiz naaiv gauh yuonh lorqc. Hnangv loz-hnoi mienh nor, nyungc-nyungc benx dorn nyei. Yie hnamv dauh yie bun dauh, mv hnamv dauh yie mv paaiv yietc nyungc bun ninh nyei. Mv baac se gorngv ih jaax hnoi mienh nzengc yuonh nyei lorqc, sieqv dorn naaic ninh mbuo paaiv daaih fih hnangv nyei yuonh nyei, bun ninh mbuo liuz ninh mbuo ganh mingh zornc mingh wuov douc aqv. Liuz gorngv taux hnamv nyei jauv caux oix naaic mv fih hnangv hnangv naaic oc. Maaih deix baav naaic mbuo nyei fu'jueiv nyei fiem-fingx mv fih hnangv naaic, maaih baav domh mienh ninh mbuo mv nangc oix daaih nyei fiem-fingx, ninh mbuo fiem-fingx bieqc doic mv duqv aqv. Naaiv ganh nyungc nyei, mv baac hnamv nyei jauv naaic oix zuqc horpc zuqc bun nqoi nyei, bieqc hnyouv nyei. Maaih deix domh mienh nyei fiem-fingx mv fih hnangv nor, gorngv waac caux dauh nor, daaih kungx nzaeng jaax hnangv nor, mv baac corc zuqc maaih jienv hnamv nyei jauv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo oix hepc mbuo hnamv, hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor, se oix ganh dauh se mbuo nyei fu'jueiv, se ganh dauh mbuo nyei m'jangc dorn fih hnangv nyei naaiv se Ziouv hepc mbuo hnamv, oix hnamv hmuangv doic. Hnangv gorngv nor, maaih deix oix mv oix naaiv yaac maaih nyei nor, mv baac hnamv nyei jauv naaiv daaih zuqc maaih hnamv fih hnangv nyei hnangv naaic. Hnamv nyei hnyouv zuqc maaih jauv. Hnangv naaic daaih tov da'liuz doqc yiem naaiv 22 taux 24 doqc dorngx norm dorngx. 22 naaiv oc, gorngv taux La'sen naaiv oc, nor gorngv se zoux gau Tin-Hungh jangx taux La'sen aengx dau ninh jouh nyei waac bun ninh maaih, bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Ninh ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn. Ninh gorngv, Tin-Hungh bun yie, Tin-Hungh bun dauh dorn yie, tengx yie buang hmien, maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc die nyaiv. Tov Tin-Hungh aengx bun dauh dorn yie. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Yosepv. Za'gengh ih muonz mbuo haaix dauh mbuo gorngv taux Ziouv jangx taux La'sen oc. Ziouv se daaih Tin-Hungh, Tin-Hungh jangx taux La'sen. Bun cing gorngv dauh Tin-Hungh ninh mv zoux sic daaih, haaix jangx mbuo gorngv mba'nziu pien aqv. Ninh se benx baengh fim nyei Ziouv, ninh yaac benx hnamv mienh nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv ziangh hoc haaix nyungc longx, haaix norm hoc horpc haaix dauh naaic, ninh hiuv nyei. Mv zeiz gorngv, o, yie tengx Le^aa duqv La'sen naaic sueih binc aqv, mv zeiz oc. Bun cing gorngv Le^aa duqv nzoih ninh nyei fu'jueiv buonc liuz mv nzunc aqv, mbuo ganh hnamv mangc gaax La'sen zuov ndongc haaix lauh, zuov ninh dorc yungz juqv dauh siec dauh fu'jueiv, zuov nouh beiz yungz, zuov ninh dorc nouh beiz yungz i dauh, aengx zuov ninh ganh nyei aengx yungz i dauh. Liuz mbuo hnamv taux loz-hnoi mienh aac, yietc hnyangx fai lengh diqv dien mbuo daaih duqv yietc dauh duqv yietc dauh daaih nor, ninh gorngv La'sen naaic nziex zuqc zuov liuz 13 hnyangx. Mangc jienv dorc nyei fu'jueiv hlo nzengc, zuov haih mingh saa haih mingh wetv ndoih ni, haih mingh zoux ziex nyungc aqv. Yietc dangh wuov deix gunv zoux gunv hlo jienv daaih, dangh dauh tiux daaih aa maa, dauh tiux daaih aa maa, yie ganh nyei sekv-sekv nyei fu'jueiv yaac mv maaih. Liuz ninh daux gaux ninh jouh Ziouv nyei liuz aeqv, taux ziangh hoc aqv, Ziouv mv zeiz bun ninh caux jienv ninh waac Le^aa caangv jienv yungz, yaac mv caux Mbin^haa fai Sin^baa caangv jienv yungz. Wuov deix yungz nzengc mi'aqv, nqa'haav laai se daaih taux ninh oc. Zoux gau naaic bun cing gorngv zengv lauh nyei, mv zeiz gorngv liemh zeih bun oc. Zoux gau Tin-Hungh jangx taux La'sen bun cing gorngv Ziouv mv la'kuqv dongh mbuo jouh nyei waac. Mbuo daux gaux tov haaix nyungc yaac zeiz, mbuo tov nziouv tov zaih yaac zeiz, Ziouv ninh muangx jienv nyei liuz aqv. Da'faanh ih zanc meih mv haiz Ziouv dau naaic, mv zeiz gorngv Ziouv mv haiz fai Ziouv mv dau. Ziouv dau nyei mv baac zuov dangh, zuqc zuov dangh. Ziouv nyei dangh naaic mbuo mienh haiz lauh nyei lorqc. Zoux gau Tin-Hungh jangx taux La'sen aengx dau ninh, ninh jouh nyei waac naaic bun cing gorngv Ziouv ninh muangx duqv haiz, ninh mangc duqv buatc liuz ninh yaac haih dau. Dongh dauh Ziouv se dongh naaiv. Hnangv deix nor dau, bun ninh haih maaih gu'nguaaz ni. Ziouv ganh bun maaih oc, mv zeiz Yaakopv bun maaih ni. Yaakopv se zeiz nyei lorqc, Ziouv oix zuqc bun wuov mbuo m'jangc sieqv nyei nyim zeiz nyei, mv baac se gorngv Ziouv mv bun nor ninh daaih mv haih maaih nyei. Mienh muoz-doic, mbuo mienh aah, jangx jienv oc, se gorngv meih haih daux gaux daaih 1 hnyangx, 2 hnyangx, maaih deix 5 hnyangx, maaih deix 10 hnyangx, mbuo haih jangx Tin-Hungh mv dau nor, naaic bun cing gorngv mv gaengh taux ziangh hoc. Naaic Ziouv dau jienv lorqc, mv baac Ziouv gorngv zuov dangh, zuov dangh. Hnangv nor fu'jueiv ciouv ga'naaiv nor, aa, maaih yie nongc naaiv, gorngv zuov dangh. Maaih deix naaic mbuo mingh haaix ndau mv gaengh taux cuotv jauv hnangv naaic, aa maah, aengx lauh nyei, aa maah, aengx lauh nyei, taux aqv, taux aqv. Naaic mbuo kouv nzengc nyei aqv. Mbuo zuqc gorngv mbuo lauh nyei zuqc zuov, mbuo gorngv biau nyei sim wuov biaav, naaiv nyei nuqv naaiv, ndaauv nyei nuqv taux naaiv, taux hnyungv hnyungv wuov zuqc daaih taux. Mv zeiz nor fu'jueiv naaic ninh mbuo hnyouv beqv. Yie gorngv taux oix mingh haaix nor, yie faaux dangh ciev taux aqv, naaic naaic gorngv mbuo kouv nzengc. Nongc haaix nyungc yaac zuov dangh, domh mienh nyei dangh yaac zuqc baav za'gengh hoic fu'jueiv zuov lauh ga'nyuoqc. Zoux jienv gong mingh zoux zoux la'kuqv mienh fu'jueiv zoux jienv wuov zuov mbuo. Aav dangh heuc nzunc nor, o, aav dangh, aav dangh, aav dangh gorngv hmuangx nzengc yaac mv duqv oc. Mv baac gengh zien Ziouv ninh mv zeiz hnangv mbuo domh mienh nor la'guaih nduov fu'jueiv fai nduov fu'jueiv zuov lauh gorngv meih zoux gong aengx la'kuqv nzengc meih nyei waac, mv zeiz oc. Ziouv ninh hiuv duqv ziangh hoc nyei, Ziouv hiuv duqv gorngv haaix zanc bun, hnangv haaix nor bun cingx daaih bun duqv horpc nyei. Naaiv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh jangx taux la'sie nyei, ninh mv la'kuqv. Naaiv aengx buatc yietc nyungc, camv nyungc nyei nor, mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh zoux gong nyei jauv. Naaiv mbuo buatc Le^aa ninh guv jangx nor ninh maaih guaax. Naaiv weic haaix diuc hnangv nor? Weic zuqc wuov ninh nyei mba'ziu hnangv jangx baaix mi'aqv, ninh mv duqv, ninh nqox mv duqv hnamv ninh aqv. Hnangv naaic ninh haiz ninh mv maaih haaix dauh, ninh bangc Ziouv, ninh daux gaux, tov Ziouv, ninh maaih naanc zingh camv haic yiem jienv ninh maengc hnangv nor. Liuz Laasen nor ninh duqv nqox hnamv nyei, hungh hungh hingh hingh nyei, a'hneiv nyei. Hnangv naaic nor, guv jangx jiez gorn nor hnangv nor, ninh ziouc mv hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv ndongc haaix. Hnangv nor aqv, liuz Ziouv Tin-Hungh oix baac baac oix njaaux ninh, bun ninh hiuv duqv. Mbuo gauh camv naaic mbuo nyei maengc naaic, dongh wuov mbuo njien-youh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv nangc hiuv, mv nangc oix daaih yiem nitv fatv Ziouv fai mv nangc oix daux gaux camv aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih kouv nyei jauv naaic, mbuo gengh nyei daux gaux liuz mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh naaic, ninh dau mienh nyei daux gaux waac naaic gengh nyei wuov deix, ninh yiem jienv daaih bangc Ziouv haiz mv maaih jauv mingh aqv. Hnangv nor, se gorngv mbuo corc maaih jauv mingh maaih wuov nor, Ziouv oix se binc ninh mbuo hnangv nor aqv. Mbuo buatc naaiv Laasen yaac fih hnangv ih zanc ninh buatc ninh zieqv duqv aqv gorngv, Yaakopv mbuox ninh gorngv, ninh haaix dauh bun ninh maaih gu'nguaaz, mv zeiz gorngv ninh aqv, kungx maaih Ziouv hnangv. Nzunc haaix ninh huin daaih lorz Ziouv aqv, gengh nyei jouh Ziouv aqv. Nor mbuo buatc gorngv se Ziouv jangx taux ninh za'naaic dau ninh jouh nyei waac nyei, mv zeiz gorngv ninh mv duqv tov haaix nyungc. Aengx mbuo yaac buatc taux wuov yiem 17 yaac gorngv Tin-Hungh yaac dau Le^aa jouh nyei waac. Naaiv oc, mbuo buatc naaiv, se gorngv mbuo oix duqv haaix nyungc naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo guaih duqv maaih deix naaic, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo gengh nyei daaih caux Ziouv gorngv waac, daaih caangh laangh caux Ziouv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix naaic gauh longx jiex mbuo. Maaih deix baav naaic mbuo hnamv daaih mbuo duqv naaiv norm ziangh hoc duqv, mv baac zien-zien naaic Ziouv maaih gauh longx. Ziouv buatc horpc zuqc nyei naaiv, se gorngv Laasen oc, ninh duqv norm ziangh hoc ninh yaac duqv guaax, Le^aa yaac duqv guaax. I dauh naaiv daaih hnangv nor, meih saaix yie, yie saaix meih, zungv jangx taux Ziouv aqv. Hnangv nor mv gaax naaiv Le^aa ninh duqv nor, ninh yaac jangx taux Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv, oc, Ziouv nyei zingh nyeic. Nor dauh ih zanc ninh jangx taux nzunc hnoi naaiv, ninh taux Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc aqv, Ziouv Tin-Hungh gorngv buatc horpc aqv. Ih zanc nyei dauh liuz aengx buatc yietc nyungc oc, gorngv mbuo hungh hec nyei duqv ga'naaiv naaic, mbuo mv nangc buatc jaax-zinh aqv. Gorngv mbuo zuov aengx zuov, zuov aengx zoux gong kouv nyei, tov Ziouv, tov Ziouv liuz, mbuo duqv daaih mbuo gengh nyei buatc jaax-zinh haic. Naaiv dauh Yosepv naaiv, ninh duqv daaih naaiv, wuov Yaakopv yaac hnangv jiex Yaakopv jienv faaux camv nyei oc. Nzunc hnoi duqv daaih nor, nqa'haav mbuo buatc nor, o, ninh ndongc haaix hnamv dauh dorn aqv, gengh buatc jaax-zinh haic. Dauh dorn naaiv gengh nyei, dorh jiem dorh hnyouv daaih tiuv zungv mv longc nyungc aqv, gengh jaaix haic, cuotv daaih lauh haic hnangv nor oc. Liuz ninh cuotv mbuox heuc Yosepv naaic nyei leiz se ninh gorngv, Yosepv se ninh aengx tov jienv mbuox Ziouv gorngv aengx tipv daaih bun yie oc. Ninh aengx tipv bun ninh, maaih lamh hnamv gorngv nzunc hnoi naaiv Ziouv bun ninh jiez gorn ninh duqv aqv, buatc Ziouv nyei fuqv aqv, ninh aengx maaih sienx fim camv faaux naaiv. Mbuo daux gaux, daux gaux naaic, mbuo gengh nyei longc hnyouv nyei daux gaux caux Ziouv, Ziouv dau mbuo nyei daux gaux waac naaic, mbuo nyei sienx fim naaic gengh hlo jienv faaux. Maaih ziex nzunc naaic weic mbuo mv duqv, mbuo nyei sienx fim mv hlo faaux naaic, mbuo mv gengh nyei longc hnyouv daux gaux. Maaih deix Ziouv zungv ceix fuqv bun mbuo, mbuo zungv mv buatc naaic, weic zuqc mbuo mv duqv tov aqv. Se gorngv maaih deix ziex nyungc nyei, hnangv ziex nyungc nyei hnangv Ziouv gorngv taux nyutc naaic, Ziouv bun dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh, mv sienx Ziouv nyei mienh yaac bun, mv baac zien-zien nyutc jangx mbuo gorngv oc, gengh nyei longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc aqv. Naaic mbuo yaac mv duqv laengz zingh Ziouv hungh hec duqv naaiv hnoi-hnoi jiez sin daaih buatc nyutc nyei. Mv buatc nyutc naaiv nzauh. Mba'hnoi cuotv naaiv gengh nzauh lungh ndiev hmuangx nzengc. Ih hnoi naaiv bun mbuo lengc jeiv nyei hnamv taux gaax gorngv mbuo gengh nyei tov haaix nyungc caux Ziouv tov da'lauh aqv, Ziouv bun yie ganh, yie jangx zuqc, yie tov biauv, tov biauv naaic yie tov mingh caux 10 hnyangx, hnangv jangx la'kuqv mi'aqv, yie ganh zuqc la'kuqv mi'aqv. Yiem Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Hnangv naaic mbuo aengx camv nyungc nyei maaih deix jiex mingh naaic mbuo zungv haiz cin ninh naaiv mv dauh aqv, Ziouv daaih bun aqv. Mbuo buatc gorngv se Ziouv haiz mbuo jangx mbuo nyei daux gaux waac orqc, Ziouv ninh jangx jienv nyei, ninh mv la'kuqv jiex. Naaiv mbuo buatc Ging-Sou gorngv Ziouv Tin-Hungh jangx taux naaiv zien-zien zanc-zanc nyei ninh jangx jienv nyei, mv baac mv gaengh taux ninh ziangh hoc hnangv. Hnangv naaic mbuo mv dungx tuix bouc haaix dauh daux gaux tov haaix nyungc mv gaengh duqv, gunv daux gaux yietc zuov jienv, mbenc hnyouv zuov jienv, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo. Daux gaux zuov yaac hnangv daaih biaux nduov mbuo m'sieqv dorn mienh naaiv nziex gauh maaih noic zuov deix mv bei orqc. Yaac jienh gorngv waac mbuo jienh jouh deix Ziouv naaiv maah, mv baac m'jangc mienh naaiv nziex maaih nyei lorqc, maaih noic gorngv, maaih noic tov, yaac maaih noic zuov nyei yaac maaih nyei, mv baac yaac zoqc nyei nyuoqc hnamv daaih nzengc camv nor, gorngv i joux liuz oix duqv, se gorngv mv duqv nor ninh mbuo yaac baamc nyei sueih binc nyei waac. Mv baac mbuo zuov, zuov hnangv naaiv se zuov, zuov taux mbuo nyei fu'jueiv benx dorn-laai nyei aqv, mv zeiz duqv benx dorn-la'gauv wuov dauh. Hnangv naaic nor, mbuo buatc gorngv Laa^sen taux ziangh hoc Ziouv jangx taux ninh liuz, Ziouv bun ninh maaih gu'nguaaz, ninh yaac yungz duqv wuov dauh dorn daaih. Ninh gorngv, Tin-Hungh bun dauh dorn yie, bun cing gorngv ninh yaac hiuv nyei gorngv Tin-Hungh bun ninh, mv zeiz Yaakopv aqv. Ninh mv gorngv, O, Yaakopv bun dauh dorn yie oc. Ninh gorngv Tin-Hungh bun dauh dorn yie liuz tengx ninh buang hmien maiv zuqc diev nyeiv, bun cing gorngv jiex daaih 10 lengh hnyangx naaic ninh diev nyeiv oc, weic zuqc mienh maaih mbuo mv maaih, mienh haih nyei mbuo maiv haih. Hnangv naaic ninh za'gengh nyeiv yaac za'gengh haiz mingh taux ndau yaac haiz jangx baaic hmien haic. Mv benx deix caux mienh gorngv yaac caux mbuo auv-janx, a'nziaauc doic lo haaix gorngv a'nziaauc mienh gorngv taux fu'jueiv nyei, dauh fu'jueiv ninh yie hanx nyei ngorc mv nyungc. Dauh fu'jueiv ninh yungz nyei ziangh hoc ninh mun hnangv deix nor mun mingh taux zuov mbu'ziex norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo maaih gouv gorngv nyei, mbuo mv hiuv duqv mueiz mingh taux gorngv nyungc zungv hiuv. Hnangv naaic nor ninh yie hnamv daaih ninh nyeiv nyei lorqc. Ninh mienh hnamv daaih Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei m'sieqv dorn se daaih mv maaih gu'nguaaz ni. Weic naaiv ninh se daaih nyeiv nyei, ih zanc ninh duqv dauh dorn daaih ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh daaih buang hmien liuz bun ninh mv zuqc diev nyeiv aqv. Mbuo naaiv mv gaux aqv, yiem 24 aqv, tov Tin-Hungh aengx bun dauh dorn yie. Ninh ziouc cuotv dauh dorn nyei mbuox heuc Yosepv. Mbuo hiuv nyei fai Laa^sen ninh duqv fu'jueiv zoqc nyei, mv baac ninh fu'jueiv naaic za'gengh mbuo hiuv duqv Yosepv benx yietc dauh cuotv mengh nyei mienh, maaih banh zeic haic nyei mienh, guai haic nyei mienh oc. Nqa'haav hingv ninh yiem I^yipv Deic-Bung ninh zoux yietc dauh domh zungx wuov. Naaiv se benx Laa^sen nyei dorn oc. Hnangv naaic Ziouv lauh nyei se daaih bun, mv baac bun dongh wuov yietc lauh hnangv ziang naaic duqv longx jiex wuov nyungc wuov, duqv yietc dauh hnangv jangx mbuo gorngv taux wuov guai nzangc-nziepv cong-mengh wuonh zaang maaih nzoih nzengc wuov dauh fu'jueiv wuov. Ziouv se hnangv nor ninh jangx taux nyei. Meih zuov lauh nyei mv baac duqv daaih naaic gengh zic zinh, gengh huaax duqv zuqc gorngv nyei, mv zeiz gorngv meih guai duqv dauh daaih ndau gorngv waac zungv mv hiuv mv cing mv coqv nyei, mv zeiz hnangv nor. Ziouv bun longx nyei ga'naaiv ninh. Mv baac maaih nyungc sieqv dorn doic mangc gaax, yungz jienv dauh ndongc naaiv kouv, maaih ninh gorngv aengx tov Ziouv aengx bun dauh dorn ninh. Yie jangx taux maaih deix ndau wuov, ninh gorngv taux mbuo mingh ndie-biauv yungz guaax ziangh hoc naaic, mv dauh yaac nauc, wuov dauh yaac nauc, wuov dauh yaac nauc. Zoux bun ndau wuov ndie-sai muic naaic mingh tengx dauh yaac wuov dauh heuc, tengx dauh wuov dauh heuc. Maaih deix kouv gau, ninh gorngv, O, yie naaiv jiex gaux loh, mv longx loh, mv yungz loh. Naaic kouv ziangh hoc ndongc hnangv naaic gorngv nor maah. Mv baac dangh yungz liuz mv dauh jiex mingh 1 hnyangx 2 hnyangx, yungz dauh mingh ni. Laa^sen naaic ninh mv hnangv nor oc. Yungz liuz guaax ndongc naaiv kouv, mv baac ninh gorngv mbuox Tin-Hungh ninh gengh gaux ninh longc dauh. Liuz jiex daaih yie mbuo gorngv taux Ziouv hiuv duqv Laa^sen nyei sin-sei. Mbuo m'sieqv dorn mv zeiz dauh dauh haih yungz gu'nguaaz. Maaih deix naaic, mbuo mingh ndaangc, mbuo gu'nguaaz mun ndaangc, mbuo mingh bueix jienv ndie-biauv zuov i buo hnoi mv baac guaax jauv mv koi, meih mv haih yungz. Janx-morz fai nor gorngv ndie-sai oix zuqc paaix mbuo nyei ga'sie zorqv gu'nguaaz cuotv oc. Laa^sen naaic ninh yungz guaax naaic ninh aqc nyei. Naaiv dauh dauh ninh yungz naaic hnamv daaih aqc nyei, mv baac Ging-Sou mv gorngv taux. Aav dangh aengx tov wuov, aengx tipv dauh bun ninh da'nyeic wuov dauh, mbuo ziouc buatc gorngv ninh laaix yungz gu'nguaaz zuqc guangc maengc ni. Hnangv naaic, Ziouv zuov mv baac maaih diuc Ziouv yaac korv-lienh ninh nyei, weic zuqc Ziouv hiuv duqv gorngv da'faanh ninh yungz gu'nguaaz nziouv fai siepv fai ninh aqc duqv yungz guaax naaic, aav dangh longx longx ninh zungv haih yiem mbienx Yaakopv mingh wuov douc nyei aqv. Cingx daaih zuov zuov zuov, zuov taux mv dauh hnangv haaix maaih Ziouv nyei en tengx jienv ninh, bun ninh yungz mv dauh dorn daaih. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo m'sieqv dorn mienh mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo ganh qaqv tov qaqv tov, mv baac mbuo mv hiuv gorngv mbuo haih nyei fai mv haih naaic mbuo mv hiuv aqv. Laa^sen yaac fih hnangv nyei. Ninh tov ninh duqv daaih, duqv nyei ziangh hoc se gengh ziangh hoc se gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh bun dauh dorn yie daaih. Ninh se gorngv, Ziouv aac, aengx bun dauh yie duqv jienv wuov dauh oc. Zungv mv gaengh duqv dorh, mv gaengh duqv za'gengh mangc mv baac aengx tov da'nyeic dauh nyei. Bun cing gorngv ninh hingh mauv caux camv nyungc nyei dongh wuov ninh mv gaengh maaih nyei waac. Yungz jienv kouv jienv mv gorngv, gorngv, Ov, gaux loh, yie naaiv jiex duqv dauh hnangv gaux haaix loh naaic, ninh mv gorngv. Aengx bun dauh yie. Naaiv se mbuo buatc Laa^se ninh mv baac ninh nyei hnyouv naaic hnamv daaih zanc-zanc mborqv jienv jaax, borngz jienv jaax, zoux bun ninh hnyouv naaic mv maaih buangv eix nyei hnyouv aqv. Zoux bun ninh hnyouv ziang naaic haaix zanc, haaix zanc oix zuqc caangv jienv borngz jienv. Jiex daaih ninh gorngv ninh caux ninh dorc borngz domh jaax, liuz ninh nyei nouh bueix duqv fu'jueiv bun ninh wuov. Ih zanc mv nzunc ninh yaac fih hnangv nyei, yungz jienv gu'nguaaz ndongc naaiv kouv mv baac za'gengh se mv dingh, za'gengh aengx mbuoqc Ziouv aengx bun dauh ninh oc. Naaiv mbuo buatc taux Laa^se naaic ninh baac benx nyungc nyau jienv, nanv jienv, nanv jienv mv bungx guangc wuov, oix longc nyei ga'naaiv naaic ninh gengh mv bungx guangc nyei aqv. Mbuo buatc nyungc gorngv Laa^se mv baac hnyouv gorngv nyungc jauv. Hnangv naaic nor Ziouv yaac za'gengh jangx taux ninh, yaac bun ninh duqv dauh dorn. Mv dauh dorn yaac za'gengh nqa'haav hingv naaic ninh mbuo nyei fu'jueiv buonc dongh dauh naaic mbuo gorngv buoz-ndoqv nyeiz wuov dauh dongh dauh aqv oc. Jangx mbuo gorngv taux Yosepv se benx dauh cuotv mengh nyei mienh. Naaiv se Laa^se oc. Naaiv ninh mbuo beiv ziex nyungc ziex dauh nyei maengc, dorh longx ngaengc waac nyei mienh nyei maengc beiv taux Ziouv Yesu nyei jauv. Naaiv ninh mbuo buatc Yosepv naaic ziex nyungc nyei, hnangv Ziouv Yesu nyei, Ziouv Yesu nyei maengc wuov dauh aqv, hnangv jiex. Naaiv hnangv Yaakopv naaiv ninh yaac beiv naaiv, ninh mbuo hnangv maaih baav nyungc naaiv hnangv Ziouv nyei jauv nyei lorqc. Hnangv ninh benx buatc oc, maaih ceix faaux tin-dorngh oc, mv baac Ziouv Yesu benx teix faaux tin-dorngh hnangv naaic nyei. Ninh mbuo maaih jaax aav lamh deix fih hnangv nyei jauv hnangv nor oc. Ninh, Yaakopv ninh buangh ninh nyei auv Laa^sen yiem wuov wuom-mborqv. Mv baac Ziouv Yesu ninh mingh buangh wuov dauh Saa^maa^lie Janx zuiz-mienh yiem wuov wuom-mborqv, yiem wuov Yo^han Sou wuov da'feix zaang wuov Ziouv Yesu hnamv, mv zeiz gorngv se Ziouv Yesu dorng jaax, Ziouv Yesu maiv hnyouv deix weic zuqc Ziouv benx Ziouv oc. Mv baac ninh buangh dauh sieqv benx dauh zuiz-mienh, ninh yaac maaih hnyouv hnamv dauh zuiz-mienh, hnamv mbuo, mbuo benx dauh zuiz-mienh. Nor mv baac Yaakopv ninh buangh dauh Laa^sen yiem wuov wuom-mborqv naaiv, dauh Laa^sen naaiv benx dauh hnangv jangx wuov cing-nzengc nyei, longx haic nyei sieqv aqv. Ninh gengh nyei hnamv haic, ninh maaih hnamv naaiv mbuo baamh mienh nyei hnamv caux Ziouv nyei hnamv naaiv mv fih hnangv. Ziouv nyei hnamv naaic ninh hnamv naaic ninh mv zeiz gorngv weic wuov dauh nzueic fai weic dauh haaix nor ninh cingx daaih hnamv hnangv. Mv baac ninh hnamv naaic hnangv mbuo oc, mbuo benx zuiz-mienh, mv baac Ziouv hnamv mbuo nyei. Baamh mienh nyei hnamv naaic mbuo mangc liuz ninh mbuo za'naaic hnamv haaix nor, oix mangc beih zaqc liuz beih zaangc liuz ninh mbuo oix hnamv dongh wuov dauh weic dauh nzueic fai dauh zoux longx. Nor hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic mbuo yaac fih hnangv nyei, gorngv taux mbuo fu'jueiv maaih deix baav mbuo hnamv mbuo fu'jueiv, mbuo zuqc mbuo buatc ga'laaic duqv hnamv gorngv se dauh fu'jueiv gauh nzueic fai mbuo zanc hnamv dauh gauh camv fai mbuo oix wuov dauh nor, weic zuqc wuov dauh zoux longx bun mbuo. Nor naaiv nyungc hnamv oc, Ziouv gorngv Ging-Sou gorngv oc, gorngv se gorngv mbuo haih, mbuo hnamv mienh dongh wuov hungh heic nyei haih hnamv duqv naaic se mv funx gorngv hnamv yiem Ziouv nyei hnamv aqv. Ziouv nyei hnamv naaic mbuo zuqc hnamv dongh wuov mbuo buatc mv dauh naaic aqc duqv nyei hnamv naaic mbuo zuqc hnamv dauh. Yie jangx zuqc zinh ndaangc buatc maaih dauh naaic gengh nyei, yietv buatc ninh naaic yie haiz kouv gau maiv haih hnamv ninh. Ninh gengh nyei kouv gau, kungx oix biaux ninh, haaix zanc biaux ninh naaic kungx buatc ninh gan jienv nqaang daaih hnangv liuz. Yie mbuox dauh fin-saeng gorngv yie mv youx jiex dauh ndongc daaih youx da'naaic yie duqv 14, 15 hnyangx deix oc, yie mingh wuov mienh lunx mienh nyei wuic. Liuz dauh fin-saeng ninh mbuox yie gorngv se, liuz aac, se gorngv meih haih hnamv dongh wuov dauh wuov, haaix dauh haih hnamv naaic ziemv funx gorngv naaic se wuov zien nyei hnamv. Mv baac meih dauh nor meih mv oix yaac aav, meih buatc ninh meih yaac youx ninh, gaengh gorngv waac meih zungv youx aqv nor, meih gunv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun meih haih hnamv ninh duqv. Nor naaic se yiem Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv daaih, yie gengh yaac daux gaux, daux gaux liuz nqa'haav yaac haih hnamv ninh duqv. Ninh benx dauh dongh wuov yaac benx mbuo nyei loz-gaeng doic mingh buatc gorngv se, o, nyungc hnamv naaiv Ziouv Tin-Hungh, yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Liuz hnangv naaiv oc, maaih deix mienh muoz-doic yiem wuov daux gaux guanh, o, meih mv dauh daaih yie mv oix, za'naaic mv daaih daux gaux guanh aqv. Naaiv yie cingx daaih orn mienh muoz-doic hnyouv oc, gorngv se gorngv mbuo buatc haaix dauh mbuo haiz mv oix hnamv, mv oix ninh mbuo yietc deix, mv dungx biaux ninh mbuo. Daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih hnamv ninh mbuo. Nor mbuo buatc Ziouv tengx mbuo haih hnamv ninh mbuo duqv naaic, mbuo gengh nyei aengx orn mbuo nyei hnyouv haic aqv. Liuz mbuo cingx daaih aengx haih jaa hnamv mienh gauh camv jienv faaux, bun mbuo hnamv hnangv Ziouv hnamv aqv. Yietc nyungc mbuo mienh naaic ninh ganh maaih diuc eix leiz. Da'faanh yie oix dauh, yie hnamv dauh nor, mv gunv mienh gorngv dauh naaic mv nzueic, dauh naaic mv benx, yie hnamv nyei. Ninh mv zuqc zoux haaix nyungc bun yie, mv baac yie daaih hnamv nyei, oix nyei aqv. Mv baac maaih dauh naaic ninh ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx nyei, za'gengh yietc jienh nyei, mv baac mbuo mv oix naaic ninh daaih mv oix nyei aqv. Liuz nor, liuz mbuo mangc gaax naaiv, gengh zien naaic mbuo buatc Laa^se naaic cuotv liuz gorngv nzueic hnangv, ganh nyungc mbuo zungv nangc hiuv, mv baac Yosepv hnamv ninh naaic jiez gorn hnamv taux ih zanc, aengx hnamv taux nqa'haav hingv taux ninh muotv seix mv baac daaih aengx hnamv nyei. Auv yiem dorh gu'nguaaz daaih hnamv nyei. Hnangv naaic mbuo se daaih buatc gorngv mbuo hnamv mienh nyei mv diuc hnyouv naaiv oix zuqc yiem Tin-Hungh daaih liuz, mv baac mbuo gorngv taux lengc jeiv nyei m'jangc sieqv nyei hnamv naaic se mbuo mv haih aapv mienh nor maah, yiem mienh oix. Da'faanh mienh hnamv nor, mv zoux haaix nyungc ninh daaih hnamv nyei. Ninh nzorng wuov dauh nor, mv zuqc zoux haaix nyungc bun ninh doqc, ninh daaih nzorng nyei. Liuz mv baac se mv zeiz gorngv nzorng daaih benx win-wangv, mv baac se gengh mv oix buatc nyei waac, mv oix dauh mienh daaih caux mbuo benx gu'nguaaz mienh, fai mv oix longc mienh wuov. Naaiv se benx mbuo mienh oc. Liuz mv baac buatc yietc nyungc gorngv taux gorngv Laasen hnangv jang ga'liuz gorngv naaiv, ninh duqv mv dauh dorn, benx ninh nyei dorn-hlo, benx ninh dorn la'gauv. Nqa'haav hingv ninh nyei yietc zungv fangx zeiv naaic nuqv mingh taux Ziouv Yesu, ninh yietc gengh maaih hnyouv guangc ninh nyei gorx nyei zuiz. Ninh maaih hnyouv za'gengh mv nipc win aqv. Ninh gengh ganh nyungc gauh lorqc ninh. Yaac hnamv daaih weic zuqc domh mienh ninh benx waac nqa'haav zaih duqv daaih benx ong-zaih mv baac oc. Ninh nyei domh mienh hnamv ninh aqv. Gengh zaih duqv hlo, duqv nzoih nzengc, se daaih yungz nqa'haav cuotv seix daaih. Hnangv naaic Ziouv nyei ziangh hoc naaic Ziouv hiuv duqv gorngv mv gunv ndaangc dongh mv gaengh deix sic mv gaengh cuotv naaic, mbuo haiz im nyei haaix jangx ei mbuo nyei hnyouv naaic ninh mv zeiz hnangv nor nyei. Mv baac mbuo zuov Ziouv ziangh hoc nor, jiez gorn mbuo haiz im mv baac aav dangh ninh nyei setv mueiz naaic ninh gaam nyei. Hnangv naaic nor mbuo zuqc laengz zingh Ziouv, mv gunv mbuo duqv ndaangc fai duqv nqa'haav fai nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei ziangh hoc se gauh longx jiex. Mv gunv hnangv haaix nor baac da'faanh Ziouv haih jangx taux Laasen nor, bun cing gorngv Ziouv haih jangx taux mbuo, haih jangx taux meih, haih jangx taux yie fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo benx ninh naamh nyouz, meih tov haaix nyungc yaac baac Ziouv muangx jienv nyei liuz, taux ziangh hoc Ziouv ganh oix dau meih jouh nyei waac. Naaiv se benx Ziouv laengz nyei waac. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv gunv m'jangc sieqv, yie hnamv daaih dauh dauh mienh zungv maaih dorngx tov Ziouv nyei lorqc. Meih jouh haaix nyungc yie mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Liuz nor taux ziangh hoc Ziouv za'gengh oix dau meih. Mv baac mbuo zuqc laengz nyunc dongh Ziouv dau mbuo nyei ziangh hoc caux jienv Ziouv bun haaix nyungc mbuo, mbuo zuqc laengz zingh haaix nyungc oc. Laasen duqv jienv ndongc naaiv kouv, mv gaengh jangx zuqc laengz zingh Tin-Hungh, se aengx tov dauh tipv jienv. Naaiv se bun cing ninh nyei hnyouv oix maaih gu'nguaaz naaic za'gengh camv jiex ndaangc, zungv la'kuqv nzengc mi'aqv. Aengx gaanv duqv dauh mv gaux, aengx gaanv aengx jaa dauh hnangv nor. Liuz mbuo aengx jangx jienv oc, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei se benx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Nor maaih dauh gux ninh kungx gorngv ninh gorngv se naaiv se Ziouv Tin-Hungh bun yie gaav daaih doic yaac Ziouv Tin-Hungh bun yie gaav daaih nyaanh yaac Ziouv Tin-Hungh bun yie gaav daaih fai bun yie siou nor hnangv naaic oc. Gorngv mbuo hiuv duqv naaiv yie yaac hnamv daaih gorngv Laasen oc, ih zanc ninh hiuv duqv Ziouv aqv nor, ninh cingx daaih duqv naaiv Yosepv naaiv zuov lauh naaiv, ninh longc ziangh hoc caux Yosepv camv nyei nor, ninh gorngv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun Yosepv camv nyei. Mv bei hnangv nor mbuo cingx daaih buatc Yosepv hlo daaih ninh nyei sienx fim gengh hlo, gengh longx haic hnangv naaic oc. Naaiv mbuo mv dungx tuix bouh gorngv mbuo daux gaux liuz haaix nyungc mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh mv dau, nor zien-zien nor Ziouv Tin-Hungh dau yie hnangv gorngv oc, zuov dangh. Ziouv gorngv zuov dangh oc, mv gaengh taux ziangh hoc fai Ziouv gorngv naaiv mv zeiz oc, yie oix bun meih gauh longx naaiv hnangv naaic oc. Naaiv bun mbuo koi jienv mbuo nyei hnyouv oc, mbuo daux gaux tov mbuo, bun mbuo mbuox Ziouv gorngv tov Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx se gauh longx jiex oc, Ziouv nyei za'eix hnangv naaic oc. Laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh caux jienv yiem naaiv. Liuz hnamv daaih Ziouv nyei waac mbuo mv hiuv camv hiuv zoqc liuz mv duqv camv mbuo yaac duqv zoqc nyei nor, bun ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv dongh haaix nyungc horpc zuqc zuotc nyei mbuo zuotc jienv zoux. Hnangv da'liuz gorngv nor, yie hnamv daaih Laasen duqv njaaux camv nyungc taux Tin-Hungh nyei jauv lorqc. Mv zeiz nor ninh dorn mv haih maaih sienx fim. Weic zuqc mbuo buatc gorngv ninh dorn za'gengh hnamv muoz-doic, hnamv ninh die yaac hnamv ninh gorx mbuo. Nqa'haav hingv mbuo mangc ninh nyei diuc hnyouv naaic ninh gengh hnyouv mau haic nyei, ninh gengh nyiemv oc. Ninh, mbuo mienh jangc dorn janx-zei mienh naaic mv nangc maaih mienh nyiemv lorqc, Yiutai mienh hnangv nor. Mv baac Yosepv benx yietc dauh dongh ninh hnamv gorx ninh die, ninh yaac gengh hnamv gorx ninh gorx mbuo. Ninh zungv gorngv waac mv cuotv naaiv, ninh ga'nyiec naaic da'maanc zoux ziangx henv nyei ciouv nyei, mv baac ninh hnyouv gu'nyuoz naaic mba'nziu yuqc nzengc aqv. Weic zuqc ninh hnamv ninh gorx mbuo hnangv naaic nor. Naaiv se yiem maa njaaux maa dorh, maa hnangv deix nor dorh liuz, dongh haaix hoc daaih ninh cuotv naamh mingh daaih benx wuov nyungc mienh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh aah, mbuo dorh fu'jueiv, mbuo hiuv gorngv dorh fu'jueiv hnangv haaix nor naaic, mbuo zuqc mangc ninh cuotv wuov naamh ninh hnangv deix nor zoux. Liuz nor, naaic ninh ndo fai ninh nyei nzungh, ninh gorn naaic yiem wuov biauv aqv. Biauv hnangv haaix nor wuotv, hnangv haaix nor dorh ninh, ninh daaih duqv wuov nyungc mi'aqv. Hnangv nor nor, mbuo mangc naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv domh mienh dorh nyei jauv se longc jienv haic nyei orqc. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo yaac tipv qaqv mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh, zoux ong zoux gux nyei mienh orqc, mbuo dorh naaiv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic, mbuo gengh longc hnyouv nyei goux, longc hnyouv nyei njaaux, horpc zuqc wuotv mbuo wuotv, horpc zuqc hnangv deix nor zoux mbuo zoux, bangc faix nyei ziangh hoc njaaux, mbuo mv dungx zuov taux, o, jienv faix haic niaa, gorngv hnyouv mv hiuv, zuov hlo deix hlo daaih ninh ngaengc mi'aqv, mbuo wuotv mv duqv wuotv nor nauv aqv. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc bangc faix nyei njaaux. Hnangv yie haaix zanc gorngv, mienh mborqv hietv naaic bangc jorm mborqv, njaaux fu'jueiv bangc faix nyei njaaux, mbuo mv dungx zuov taux hlo. Se gorngv meih hnamv daaih zuov taux hlo nor, dongh naaiv hoc ninh ndaatv ngaengc, ninh mv muangx meih mi'aqv. Mv baac mbuo buatc gorngv haaix dauh domh mienh hnangv haaix nor njaaux naaic, Ging-Sou naaic mbuo yietv buatc liuz fu'jueiv eix leiz mbuo daaih hiuv deix nyei gorngv domh mienh nyei mangc haaix dauh dorh ninh oc. Hnangv nor naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih mangc gaax, naaiv la'sen oc, ninh aengx duqv dauh dorn, ninh nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo mangc oc, ninh maaih duqv naaiv dauh dorn nyei sienx fim buatc hnangv jangx longx jienv faaux nor, mv baac gaax mbuo aengx mangc gaax ninh aengx zoux haaix nyungc dongh mbuo buatc ninh zoux nyei jauv mv nangc ziangh horngh mbu'ziex nor, haaix nyungc ziangh horngh mbuo mangc da'nyeic nzunc oc. Gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih nyei caux jienv yie mbuo i dauh yiem naaiv lengc jeiv nyei mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv se benx longx haic nyei qangx, benx jaaix haic nyei ziangh hoc. Naaiv yaac laengz zingh ziex dauh bun meih mbuo oc, bun biangh bun hnamv bun yie mbuo orn yie mbuo nyei hnyouv. Yaac laengz zingh meih mbuo haiz dauh gorngv maaih dauh nziex nor, zanc-zanc nyei daux gaux weic liuz zanc daux gaux weic muangx sou mbuo ninh hnoi-hnoi nyei ninh daux gaux weic gorngv jienv mbuo nyei mbuox naaiv. Nor naaic gengh nyei laengz zingh, gengh nyei laengz zingh. Mbuo daux gaux naaiv mbuo mv maaih qaqv lorqc. Mbuo hnangv nor haih gorngv fai mbuo hnangv nor haih zoux jienv mingh naaiv gengh maaih mienh tengx mbuo daux gaux camv nyei, maaih deix mbuo mv hiuv hnangv nyei. Mv baac yie sienx gorngv maaih mienh zanc-zanc tengx mbuo daux gaux nyei lorqc, za'gengh laengz zingh. Laengz zingh mbuo. Ih zanc naaiv maaih mbu'ziex dauh mienh hnangv ga'liuz? Ih zanc mbuo maaih 80 lengh dauh. Naaiv laengz zingh mbuo lorqc liuz daaih yie mbuo ziangx nor yie mbuo i dauh nor yie mbuo bingx jienv daux gaux, guon liuz nor yie mbuo daaih daux gaux. Naaiv daux gaux weic mbuo. Naaiv nor lorqc, ih hnoi mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic duqv caux mienh muoz-doic yiem naaiv nor, mienh muoz-doic oc, mbuo baengh orn nyei njormh weic kuv kuv nyei oc, dongh wuov yiem Taiv deic, yiem Jaav-Zei wuov bung wuov oc. Naaiv yiem Meiv Guoqv bung nor bun mbuo maaih baengh orn hnoi. Yie nor yaac maaih baengh orn aanx aqv. Njiec aanx buo norm aqv nyei. Naaiv oc, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau mbuo yaac lomh nzoih duqv bueix lorqc, buo norm da'liuz mv lauh duqv bueix lorqc. Laengz zingh lorqc, laengz zingh liuz yaac tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv zoux maa nyei mienh weic zuqc yiem Janx-Taiv deic nor mv lauh taux maa nyei hnoi oc, hlang hnoi taux maa nyei hnoi nor. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo. Maaih deix gu'nguaaz mv gaengh cuotv seix mv baac mbuo daaih maaih jienv, maaih guaax faaux sin mingh nor yaac daaih benx maa mi'aqv oc. Fai mv gunv mbuo ih zanc mv gaengh maaih mv baac oix dorng jaa fai kuh jang siang-dorng daaih mv gaengh maaih mv baac tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc, caux jienv mbuo zoux maa zoux gux nyei mienh. Jangx jienv Ziouv zeix mbuo m'sieqv dorn daaih maaih gong camv nyei, ziex nyungc domh gong oix zuqc jiex mbuo m'sieqv dorn buoz cingx daaih zoux duqv cuotv mingh. Hnangv naaic nor tov Ziouv ganh tipv qaqv mbuo oc. Mv dungx tuix bouc, mbuo lomh nzoih zoux jienv mingh, borngz jienv mingh taux mbuo nyei qiex dangx, mbuo lomh nzoih nzuonx mingh buangh Ziouv. Hnangv naaic nor mbuo ziouc mv maaih dorngx nduov coffee oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaic Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Tin-Hungh ceix fuqv.